Hello, zingpa. I kiging ta hia le? A lai sai. Inn pan a i ki-ap, kiging tak a i pai pen thupi maw? Thupi mahmah e. Ina, Topa ina thupha hong pia ina, March kha nipi thumna cidamna hong pia tua i biak Pasian in minthanna le pahtawina tang masa ta hen. Lungdam hang e. Ina, i vekpi in i dingto phot dia le. Tuni Bible study ding ina Philippi a lian 4 a neu 1 pan ina 7 ciang maw? Topa phatna khat maw, Kha Siangtho sam phot ni. Hong siangsak in Kha Siangtho aw. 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 Ka sap teng khempeuh cinna, ka sap teng khempeuh cinna, nangmah na hi. Hong lamto in Kha Siangtho aw, lungsim takpi tawh. Hong lamto in Kha Siangtho aw. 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 Ka sap teng khempeuh cinna, nangmah na hi. Hong makaih in Kha Siangtho aw, Kha Siangtho bek hi hong makaih ding. Hong makaih in Kha Siangtho aw. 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 Ka sap teng khempeuh cinna, nangmah na hi. Hong pilsak in Kha Siangtho aw, Kha Siangtho lo tawh kipil zo kei. Hong pilsak in Kha Siangtho aw. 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 Ka sap teng khempeuh cinna, nangmah na hi. Hong hatsak in Kha Siangtho aw. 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 Ka sap teng khempeuh cinna, nangmah na hi. Hong damsak in Kha Siangtho aw. Hong damsak in Kha Siangtho aw. takin Kha Siangtho aw, damlo tampi takte damna ding hi ei. Hong damsak in Kha Siangtho aw, ka sapteng khempeuh sinna nangmah na hi. Hong hehnem in Kha Siangtho aw, hehnempa Kha Siangtho sam ding hi hang. Hong hehnem in Kha Siangtho aw. Pasangte, numawite, Topa in hong hehnem ding hi. Kha Siangtho bekin hong hehnem ding hi. I kipuakpih theihna a dang om lo hi. Kha Siangtho in hong hehnem ding hi. Hong hehnem in Kha Siangtho aw, ka sapteng khempeuh sinna nangmah na hi. Hong hausak in Kha Siangtho aw. Hong hausak in Kha Siangtho aw. Hong hausak in Kha Siangtho aw. Hong hausak in Kha Siangtho aw, ka sapteng khempeuh sinna nangmah na hi. Hong damsak in Kha Siangtho aw, damlo tampi takte a dingin a hukna tak tawh sa ding hi hang. Hong damsak in Kha Siangtho aw. Hong damsak in Kha Siangtho aw. Hong damsak in Kha Siangtho aw, ka sapteng khempeuh cinna nangmah na hi. Hong hehnem in Kha Siangtho aw, khatvei hehnemna Kha Siangtho in hehnem ding hi. Hong hehnem in Kha Siangtho aw. Hong hehnem in Kha Siangtho aw. Hong hehnem in Kha Siangtho aw. Hong hehnem in Kha Siangtho aw, ka sapteng khempeuh cinna nangmah na hi. Ute naute, Kha Siangtho muak ding hi hang. Tu laitakin dam lohna tampi tak om a, hehnemna ding a kisam tampi tak zong om hi hang. Numawite, pasangte innkuan Kha Siangtho in hong hehnem ding hi. Aw, kote hehnep thei om kei ei Topa. Nangmah Kha Siangtho hong lengla in, pawlpi sung hong damsak ngiat in, hong hehnem ngiat in Topa, nangmah kong sam uh hi. Halleluiah, Kha Siangtho aw, nangmah kong liansak uh hi. Hong damsak in Kha Siangtho aw, hong hatsak in Kha Siangtho aw, hong siangsak in Kha Siangtho aw. Ka sapteng khempeuh cinna nangmah na hi hi. Aw, ka sapteng khempeuh cinna nangmah na hi Topa. Kha Siangtho nangmah kong muak uh hi. Minthanna pahtawina khempeuh tang tawntung ta in. Kha Siangtho aw, nangmah kong muak uh hi. Kha Siangtho aw, nangmah kong liansak uh hi. Aw, tu laitakin ah Topa Pasian, damlo mi tampi takte damna hisak in. Aw, nangmah damna Mangpa, zatote zato, aw, kumpite kumpi, siavuante siavuan na hihna, aw, na damnate tuni-in ah Topa Pasian, damlote, Topa naupang damlote zongin ah, aw, thongkia mite suahtakna hisak ngiat in. Halleluiah, Topa lungdam ung ei. Tu laitakin ah Topa nausuak, aw, Topa piannote, dimnei lunte Jesu min tawh thupha ka pia uh hi. Tuni taklamin hong ciah thei ding cih za ka hih man ka nuam uh hi. Topa, numei deih a, aw Topa, upna tak tawh hong pulak a lungdam mahmah Topa, numawite, pasangnote, khaikhaite, aw zato ah suakin hi mah taleh, nangma deihna bangin Topa Pasian, thu le late kigel zaw ahih manin, aw tu laitakin ah Topa, tano in ah hong nusiat hangin, Topa, khaikhaite, Joel Piangte, pasangnote, numawite hehnepsak ngiat ta in. Hehnem siam Jesu, nangmah kong sam uh hi. Halleluiah, nangmah in ah Topa hehnepna kicing hong piaksak ngiat ta in. Oh halleluiah, praise the Lord. Kha Siangtho, nangmah kong sam uh hi. Kha Siangtho aw, nangmah kong liansak uh hi. Oh Kha Siangtho aw, nangmah ka damna uh. Oh Topa, nangmah in ah tuni-in ah damna hong piaksak a, nong gualzawhpih nading thu kong ngen. Pasian thupha tawh naupaite ading i thungetnate, Pa Piannote, Dim Nei Lunte nau hong suakin, tanu Vung Sian Pal Topa'n hong piaksakin, nitak lamah ciah thei ding cih za ahih manin i nuam mahmah hi. Numawite, Pa Kin Deih Sangte nau suak in ah Ampang ah a om laitakin, a nau lungtang siavuante in ah hoih loin, zong neu lua ahih manin ci-in ah, cidam takin ah ki-at in suak khia mah taleh, Topa deihna bang khat om zaw in ci-in hong nusia, tuzan nai 1 kim pawl hong nusia ahih manin ah, nakpi takin ah i dahpih hi. Amau ading zong thu i ngetsak ding a, nau suak lai ding Nu Lian San Deihte ahi zongin ah, Cing Sawn Niangte, Zen Sian Kimte, tua le naupai Cing Huai Man Manpite ahi zongin ah, naupai dang khempeuh ading zong phawk ding hang a, i pawlpi sungah a kimu lo Gia Mungte, ahi leh Thong Kiate, Zuan Ngaih Lunte, Pau Et Kemte, U Sumte ahi zongin ah, Pa Thangpi ahi, Kop le Kilawmpa i nau Lian Deih Piang, Sen gamah a pai zawh kimu nawn lo ahih manin, i u pawlpi upa Pa Hang Kim Thang, Pa Tuang hi zaw, Hang Than Tuangte i naupate pawl kimu zo lo ahih manin, tuate ading ahi zongin ah, dam lote ading, a kimu lo tampi tak Zomi sungah om lai ding hi. Haksatna tuakte ading ahi zongin ah, mavang lote adingin ah tuni-in thu ngen thei i hih manin ah, nang thu ngen in ah Topa'n hong koih lai ahih manin ah, haksatna dong tuakte ading thu ngen ding hang a, a masa in ah i pawlpi adingin ah, aw Topa, hih zah nong angvanna lungdam mahmah ung ei ci-in ah, naupaite nong behlap a, thupha tampi tak nong pia a, nausuakte nong piak man ka lung uh dam hi ci-in ah, pawlpi ading i phawk bangbangin ah thu ngen khawm ding hi hang. Pawlpi ading thu ngen masa ni. Halleluiah. Topa, ka pawlpi uh hih ciang nong angvanna hangin nuam ung, lungdam ung, ko ung. Topa Pasian, ka lung uh dam hi. Sia siamahte thupha hong piaksak ngiat in. Aw Topa Pasian, Sunday school sia siamahte zongin ah, HLC sia siamahte zongin ah, naupangte thupha hong piaksak in. Naupai laite, aw nausuak lai dingte zong Jesu min tawh thupha ka pia uh hi. Topa, bek tham loin ah, aw Topa, mission sia siamahte Jesu min tawh thupha ka pia uh hi. Nangman hong ompih ngiat in, a paipaina mun uh ah, a siksikna mun un thupha ngah ngiat ta hen. Jesu min tawh thupha ka pia uh hi. Topa aw, pawlpi upate khempeuh Jesu min tawh thupha ka pia uh hi. Numei makaite Jesu min tawh thupha ka pia uh hi. Khangno makaite Jesu min tawh thupha ka pia uh hi. Aw, praise and worship te Jesu min tawh thupha ka pia uh hi. Aw, musician te Jesu min tawh thupha pia ung ei. Media te Jesu min tawh thupha ka pia uh hi. Aw Topa Pasian, Asia te Jesu min tawh thupha ka pia uh hi. Department tuamtuam a sem khempeuh, ka lawhkhak lote khempeuh zong Jesu min tawh thupha ka pia uh hi. Pawlpi mi Topa om omna mun uh ah, tuni a nasemte, online pan a hong ente, video pan a en kikte, Pa Pasian, thupha ka pia uh hi. A nasepna uh ah maipha ngahsak inla, aw, a nithate uh khang ngiat henla, a khazumte uh khang ngiat ta hen. Jesu min tawh thupha ka pia uh hi. Haksatna dong tuakte in, aw Topa Pasian, mavanna, daupaina, gualzawhna ngah in, damlote in damna ngah in, thongkia ahi Topa, aw, Nu Lun Zuan Ngaih Lun zong tu kha 22 ni-in ah, aw, kimuh theih ding lampi honsak na hih man ka nuam uh hi. Ka kimuh tak uh ciangin, aw Topa, siapha kitel a, suahtakna Topa nong piaksak nading le, aw Topa Pasian, Pau Et Kemte, Et Kempite thong sungah nong kepsak a, haksatna dong tuakna tampi tak sung pan nong kepsak man ka nuam uh hi. Gia Mungte ahi zongin ah, Topa Pasian, U Sumte ahi zongin, Lian Deih Piangte, Aw Topa, ka pawlpi sung uah ahi zongin ah, ka minam sung uah a kimu lo, ka it ka ngaih uh tampi tak om ahih manin ah, tuate mahmah dingin ah thu kong ngen uh hi. Pawlpi mi Topa, Ampang a omte, aw Chahaya a omte, Pandan Indah a omte, Pandan Jaya a omte, Maluri a omte, Pudu a omte, Jesu min tawh thupha ka pia uh hi. Aw Topa, Amanpuri a omte, aw Kepong lam ah, Setapak lam a omte, Topa, Sentul Timur a omte, Damansara a omte, Puchong a omte, Topa, Johor Bahru a omte, Shah Alam a omte, Topa, Kajang a omte, Cherry Apartment a omte, Leisumol a omte, aw Topa, Cheras Ria a omte, Jesu min tawh thupha ka pia uh hi. Sanui sung a omte, Jesu min tawh thupha ka pia uh hi. Cheras sung a omte, Jesu min tawh thupha ka pia uh hi. Veng tuamtuam a omte, Jesu min tawh thupha pia ung ei. Halleluiah. Topa Pasian, Pandan Perdana a omte, Jesu min tawh thupha ka pia uh hi. Samalen a omte, Jesu min tawh thupha ka pia uh hi. Tuni a hong kikhawm khempeuh zong Jesu itna tawh it in, Jesu min tawh welcome in, Jesu min tawh thupha ka pia uh hi. Pawlpi sungah Topa, a lamdang khanlawhna, a lamdang ki-itna, a lamdang kilemna, a lamdang gualzawhna, a lamdang daupaina hong piaksak ngiat ta in. Jesu min suangin lungkituakin pawlpi a dingin ah thu kong ngen khawm uh hi, Topa Pasian aw. I thungetnate zom lai ding hi hang. Malaysia le UN le NGO te a dingin ah thu ngen ding hi hang. Malaysia i tun theihna Topa thupha hang hi a, Malaysia i tunna hangin Joseph bangin ah Egypt gamah Joseph hangin thupha tampi tak a kingah mah bangin, Daniel te lawmta hangin ah a nungta Pasian Babylon gamah a kipiak bangin ah, eite in ah Malaysia gam thupha pia ding hang a, NGO te thupha pia ding hang a, UN te i pilna i siamna tawh gamdang a kitung hi lo a, Topa hehpihna hang ahih manin ah Malaysia gam a ding, UN a ding, NGO te a ding thupha pia in a thu ngetsak lai ni. Halleluiah. Topa Pasian, Malaysia tung nuam tampi takte tung thei loin ko teng hong tungsak na hih man ka nuam uh hi. Hih ka tunna uh hangin ah Topa, Joseph Egypt gamah an tampi tak kholin thupha nak ahih mah bangin ah Topa Pasian, ko teng zong, aw Joseph bangin thupha Egypt gamah na piak mah bangin ah thupha hong pia in. Aw Daniel te lawmta hangin lungdam ung ei Topa Pasian. Aw Pa, Babylon gamah citak takin na semin, Topa, nisimin thu ngen a, biakpiakna luina hangin ah Topa Pasian, Babylon gam in ah a nungta Pasian a biak lawh mah bangin ah, tuni in ah Topa Pasian, aw Babylon gam thupha na piakna, Topa, Daniel te lawmta hang mah bangin ah ko Topa, thu um mite thupha hong pia inla, Malaysia a ding, aw UN te a ding, NGO te a ding in ah Topa, thupha hong hisak ngiat ta in. Malaysia gam Jesu min tawh thupha ka pia uh hi. A tuite uh Jesu min tawh thupha ka pia uh hi. A ante uh thupha ka pia uh hi. Aw Jesu aw, nangmah kong liansak uh hi. Na min tawh thu hong ngen ung ei Topa. Aw tuni in ah Topa Pasian, Malaysia a ding, UN te a ding, NGO te a ding in ah ka thungetna tawh hong dawng ding na hih man ka nuam uh hi. Ni khat ni tak ciangin mit a muh theih, aw khut a lawn theih, lungdam kohna hisak ngiat in. Jesu nangmah tungah lungdam ngiat uh. Halleluiah. Topa, Malaysia gam in thupha ngah hen la, Topa Pasian, company ten thupha ngah ngiat ta hen. NGO ten thupha ngah ngiat ta hen. UN ten thupha ngah in. UN kan ngah nai lo ten UN kan ngah in. UN kan ngahsate zong Topa aw, ka maban uh kisotto in. Aw Topa, ka tunna ciangciang uh pan mainawt a, ka file kemte uh, ka case lente uh Jesu min tawh thupha ka pia uh hi. Kote a ding a siang gelsak ngei lo, aw Topa, na tungah lungdam ung. UN Topa tampi pia la, USA te zongin, Canada te, Norway te Jesu min tawh thupha pia ung. Halleluiah. Topa Pasian, aw Denmark te zongin ah Topa, aw Australia te Jesu min tawh thupha ka pia uh hi. Japan te zongin, Tong Korea te Jesu min tawh thupha pia ung. NGO te zong Jesu min tawh thupha pia ung. NGO te hang ka lung uh dam hi. Aw sum le pai tampi tak hong zang in. Topa, mi genthei haksatna dong tuakte Topa Pasian, aw huhna panpihna tampi tak hong piakna uh hangin, hih kipawlna lianpi NGO te in ah hehpihna tampi hong neih semsem nading un ah Jesu min tawh thupha ka pia uh hi. Malaysia gam bek hi loin Thailand a UN zumte, UN a nasemte, India Tuna New Delhi a UN Zoom-te, UN a nasemte khempeuh a dingin ah zong Jesu min tawh thu kong ngen uh hi. Halleluiah. Topa Pasian, Malaysia gam in ah kote hangin thupha ngah hen, a tuite un thupha ngah hen, ante un thupha ngah ngiat hen la. Pa Pasian, oh Topa, company-te, setzungte in thupha ngah in, a bante un thupha ngah in, oh a sangte un thupha ngah in, zatote in thupha ngah in, vanlengte in thupha ngah hen la. Oh tenbawte in thupha ngah in, meilengte in thupha ngah in, bus-te in thupha ngah in, Grab car-te in thupha ngah in. Oh Topa Pasian, palikte in thupha ngah in, galkapte in thupha ngah ngiat ta hen. Relate in thupha ngah ngiat ta hen. Oh zingzite in thupha ngah hen la, ngiahzite in thupha ngah ngiat ta hen. Oh 7-Eleven-te, KK-te, Nai Nai-te Jesu min tawh thupha ka pia uh hi. Ka boss-te uh Jesu min tawh thupha ka pia uh hi. Biakinn boss-te, oh Topa Pasian, biakinn hong huh hong panpihte zongin, sang hong huh hong panpihte zongin ah, pawlpi tuamtuam panin ah Topa Pasian, kote a dingin ah thupha a bawl khempeuh in ah thupha ngah uh hen la. Nangmah in ah Topa Pasian, a sipuazite uh zongin, a nasepnate uh Topa, a khang ngiat dingin ah tuni in ah Topa thupha nong piaksak nadingin, Malaysia-te ahi zongin ah, UN-te, NGO-te a dingin ah thu kong ngen khawm uh hi. Na hehpihna kicing hi. Ko a dingah siam gelsak ngei lo na hoihnate tawh hong tuam den na hih man ka nuam uh hi. Minthanna, pahtawina khempeuh nangmah kong pia uh hi. Vangliatna khempeuh kong pia uh hi. Oh na Topa, na sep theihna, na hih theihna kiciangtan lo hi. Mosi ciangkhut, oh a keu a zang, ciangkhut a keu a zang. Oh Topa, nangmah ciangkhut a suahtak ciangin mi tampi takte suahtakna, oh Topa, San Tuipite kikhenna a suah mah bangin, tuni in na min tawh thu kong ngennate uh Topa, a lamdang takin hong sangah thupha nong piak nadingin ah, UN le NGO-te a ding ahi zongin, Malaysia gam a dingin ah Jesu min tawh thu kong ngen khawm uh hi Topa Pasian aw. Amen. Kawlgam a ding thu ngen lai ding hi hang. I Kawlgam, i thungetna khat veivei ciangin ah i lung zong kia kha ding a, bangci thunget nawn ding cih zong i theih loh tampi tak om kha ding hi. Ahi zongin ah i thungetna khawl lo ding hang a, eite thungen dingah Topa in damna hong pia in, thungen dingin ah nuntakna hute hong kawm lai ahih manin ah i gam, i piankhiatna, i lamkiatna, i Kawlgam a dingin ah i vekpi in ah i phawk bangbangin ah thu ngen khawm lai ni. Halleluiah. Topa Pasian, ka gam uh Topa Kawlgam, leitung gam ah zong Topa Kawlgam, oh Topa, gam lim sungah nong koihsak a, Kawlgam ah Topa Pasian nong nungtasak a, Kawlgam ah hong piangkhiasak in, ka lamkhiatna uh Kawlgam ka it uh hi. Minthanna, pahtawina khempeuh tangin, ka gam uh hoih mahmah hi. Oh Topa, ka gam uh Topa Pasian, oh sasin sung bangin ah suang manphate, singkung lopate hoih in, Topa, van manpha tampi tak piang hi. Topa, ka gam sung uah, oh nangmah in ah Topa makai siam hong pia in. Topa Pasian, Mosi bangin makai siam ka kisam uh hi. Kumpi ahih leh Topa Pasian, oh David bangin nangmah sathau nilh taktak kumpite ka kisam uh a, Pa Pasian, koi lai pyine pan, koi lai tai pan hong piang ding ka thei kei uh hi. Nangmah in na thei hi. Pa Pasian, oh Topa, pyine sagihte Jesu min tawh thupha ka pia uh hi. Kachin pyine Myitkyina Jesu min tawh thupha ka pia uh hi. Oh Topa Pasian, Kayah pyine Loikaw Jesu min tawh thupha ka pia uh hi. Kachin pyine Ba-an Jesu min tawh thupha ka pia uh hi. Chin pyine Hakha, oh Tedim, Tonzang, Cikha, Falam, Thantlang, Matupi, Kanpetlet, Paletwa, Mindat-te Jesu min tawh thupha ka pia uh hi. Oh Topa Pasian, nangman ompih ngiat in. Mon pyine Mawlamyine Jesu min tawh thupha ka pia uh hi. Zakhai pyine Sittwe Jesu min tawh thupha ka pia uh hi. Shan pyine Taunggyi Jesu min tawh thupha ka pia uh hi. Oh Sagaing tai Sagaing Jesu min tawh thupha ka pia uh hi. Magway tai Magway Jesu min tawh thupha, Pakhu tai Jesu min tawh thupha ka pia uh hi. Mandalay tai Jesu min tawh thupha ka pia uh hi. Zangkung tai Jesu min tawh thupha ka pia uh hi. Oh Tanintharyi tai Dawei Jesu min tawh thupha ka pia uh hi. Irrawaddy tai Pathein khuapi Jesu min tawh thupha ka pia uh hi. Oh pyine sagihte, tai sagihte Jesu min tawh thupha pia ung ei. Pa Pasian, koi lai pyine panin ah, oh gam makai ding Mosi bangin gam makai ding hong piang ding a, David bangin koi lai panin ah, oh koi lai tai panin, koi lai pyine panin sathau nilh kumpi taktak hong piang ding hiam? Pa Pasian aw, ka gam uh hoih in, aw singkung lophate tampi tak piang in, van manphate tampi tak piang mah taleh, kote Topa Pasian ki-ukna hoih lo, aw Topa makaih siam lohna hang maw, Pa Pasian mite gamah sum thalawh in, an taw in ka om uh hi. Pa Pasian tu laitak mahmah in ah zong gam sungah, aw inn le lo sungah om ngam lo, Topa numei naupang ahi zongin ah Topa aw, nausuak, aw gam sungah mi tampi tak haksatna thuak tampi takte, inn le lo kihaltumsak in, aw inn le lo nei lo, nek le dawn nei lo tampi tak om hi. Topa ka gam uh khatvei hong cidamsak kik inla, ka leitang uh khatvei thupha hong pia kik in. Topa kiniamkhiatna tawh thu kong ngen. Nangmah in na ci hi. Aw keimah in vantung panin ka zat ding a, amaute mawhna maisak in, a leitang uh ka hoihsak, a leitang uh ka damsak kik ding a cipa nangmah na hi. Pa Pasian ka leitang uh hoihsak kik in, hong damsak kik in, thuhoih thupha tawh vai hong hawmsak inla, Pa Pasian aw, thaumukte, aw Topa thautangte in vaihawm loin, ki-itna tak tawh, lungsim itna, sunglam itna, kilemna, daihna tawh vai kihawm in, sabuai tung khatah galkapte le Topa, aw kumpi dingte vaihawm khawm a, laikung tawh, aw laimuk tawh vaihawm in saithu khawm a, itna thu a gen khawm dingin Kawlgam mite thupha hong pia inla, Kawlgam leitang thupha hong pia inla, a sih tawh a sia a pil pen, a siam pen, a hau pen, a khangto pen gam hong suaksak inla, Topa leitung bup ah a dawk ngiat dingin ka gam uh thupha hong pia inla, aw a pil pen, a siam pen, a hau pen, a khangto pen gam, sum manpha a nei pen gam hong suaksak ngiat ta in. Topa lungdam ung. Ni khat ni tak ciangin ah Topa Pasian, haksatna ka tuahna tawh khitui luangah Kawlgam a ding, ka gam ka leitang uh a ding thu ka ngetnate uh hong dawng inla, teci panna lungdam kohna hong suaksak ngiat ta in. Jesu min suang Kawlgam a ding, ka lamkiatna uh ka gam uh a dingin lungkituak takin lungsim takpi tawh thu kong ngen khawm uh hi Topa Pasian aw. Amen. Tua le a tawp nadingin ah i mission siamahte thupha pia in ah, i Topa Jesu hong sawlpihna hi mission nasepna mah nakpi takin ah, thungetna nei in, leitung bup kha mangthangte a ding thu ngen ding hang a, Kawlgam bup kha mangthangte a ding thu ngen ding hang a, Malaysia gam bup kha mangthangte a ding thu ngen ding hang a, Zogam bup kha mangthangte a ding thu ngen ding hang a, a zaw deuh in ah zong tu i pawlpi a dingin ah, pawlpi sungah Jesu Honpa le Gumpa a sang nai lo zenzen a om leh tuate a dingin ah, kha mangthangte a dingin ah nakpi takin ah thu ngen ding hi hang. Na thungetnate Topa in za hi. Eite pai thei lo hi hang. Thu ngen ding, thungetna tawh mapang ding hang a, sum le pai tawh huh ding hang a, i zat khempeuh Jesu in hong din kik ding hi. Kha mangthangte a ding thu ngen lai ni. Halleluiah, Topa. Aw, tuni-in ah Topa Pasian hehpihna hun sungah Topa hun pha khat nong piak lai manin ka nuam uh. Na min kong pahtawi uh hi. Jesu Honpa le Gumpa in, aw, a sang thei nai lote a dingin ah tuni-in ah hehpihna kong kihong lai ahih manin ah Topa Pasian, na min tawh thu hong ngetsak un. Amaute in bang ciang tung cih kithei lo. A ihmutna panin, a mang sung panin, aw, a paukhiatna panin, a muhna panin, a nekna panin, a paina a nasepna panin hong kikhelsak ngiat ta in. Pa Pasian, aw, ka dinmun uh kithei ngiat in. Kei koi lai-ah om ka hiam? Ka tunna koi lai hiam? Tuni hehpihna hi. A lian mahmah gupna ni. Aw Topa, ka don kei uh leh a lian mahmah, a thupi mahmah gupna ka don kei uh leh bangci bangin ah mawhna dan panin ah suakta thei ding ka hi uh hiam? Pa aw, tuni-in ah, aw, leitung bup kha mangthangte a ding thu kong ngen uh hi. Malaysia gam bup kha mangthangte a ding thu hong ngen uh. Zogam bup kha mangthangte a ding thu hong ngen uh. Pa Pasian, ka Zogam mahmah uh zong, aw Topa, thu um mi za a za kici a, ahi zongin ah, aw Topa Pasian, biakna dang tuamtuam, Topa Buddha biakna tuamtuam cihte tampi tak om hi. Topa Pasian, ka gam uh thupha hong pia in. Aw, nangmah nasemte thupha hong pia in. Pastorte thupha hong pia in. Evangelistte thupha hong pia in. Missionary kuante Jesu min tawh thupha ka pia uh hi. Pawlpi sungah zong Topa Pasian, ka hih theih tawp un Topa mission, aw Topa, ka kizompih uh ahi. Aw, sia siamahte thupha hong pia in. Topa, Sia Piangte innkuan ahi zongin, Sia Tualdote innkuan ahi zongin, Jesu min tawh thupha ka pia uh hi. O Topa Pasian, Sia Khup Sian Piang ahi zongin ah, Sia Mah Man, Sia Mah Luante, o Sia Khente, Sia Thawngte, Sia Thang Khan Suante, Sia Mang Lian Paute, Jesu min tawh thupha ka pia uh hi. Sia Thang Khan Muante, Jesu min tawh thupha ka pia uh hi. Sia Thang Ngai Dongte, Jesu min tawh thupha ka pia uh hi. Kawlgam ah te Jesu min tawh thupha pia uh. A siksikna mun un thupha ngah hen. O Topa, ka mangthang tuni mahmah in ah, o mission sia siamahte zangin ka thungetna tawh dawng inla, tuni mahmah in ka mangthang khat teitei a kimat ngiat nading Jesu min tawh thu kong ngen uh hi. India a om Topa, Sia Zem Pau Pu ahi zongin, o Sia LP Tuang ahi zong Jesu min tawh thupha ka pia uh hi. Topa, US a om Sia Thang Note, o Topa, Sia Gen Pute, Sia Mungpite, Jesu min tawh thupha pia ung. A nasepna uh a pawlpi ah lamdang takin hong zatsak inla, o Topa, suakta lote in suahtakna ngah in, mi tampi takte kikhel, o ka nasep khopna uh ah Topa Pasian, muibun takah nong zatsakna sia siate, siamahte hong suaksak ngiat ta in. Mission sia siamahte Jesu min tawh thupha ka pia uh hi. Budu a om Topa Pasian, o Topa, Siamah Nuam Bawite, Sia Thangpite, Sia Dalpute, Jesu min tawh thupha pia ung ei. Topa, lamgei ah, o guih theih kham theih tampi takte kaikhawm in, gupna thu a genpihna uh ah mi za tampi kikhel ta ahih man ka nuam uh hi. Hihte ka mapan khopna uh, ka sep khopna uh ahih manin, Topa, na minthanna, na vangliatna kilatna hisak ngiat inla, mi tampi takte a piangthak lai dingin ah Jesu min tawh thupha ka pia uh hi. A muk a kamte hong zatsak ngiat ta in. Topa, inn tungah HLC sang, Topa, ZCA pawlpi tawh a kizom, Topa Pasian, department khat ah ka koih uh sang sia siamahte thupha hong pia inla, naupangte thupha hong pia inla, nangmah honpa le gumpa a tel thei nai lo, a sang thei nai lote in Jesu sungah lungmuanna om hi. Tawntung nuntakna lampi a teek dongin a tel ding lam a pial lo dingin ah Topa thupha hong pia a, tunin ka mission sepna khempeuh uh ah ka kizoppih khempeuh un Topa, daupaina le gualzawhna ngah in, tuni tak, tuni sun mahmah in ah zong a lamdang takin Topa, o ka mission sia siamahte uh thupha hong piaksak inla, a kam a mukte uh thupha hong piaksak inla, Topa, khat teitei kikhel in, kha mangthang kiman in, nangmah vantung tuuno laibu sungah a min a kikhum ngiat dingin Jesu min tawh thu kong ngen khawm uh hi. Nangmah ompihna tonpihnate hangin lungdam ko in, o Topa, ko le ko thupha ka kipiakna uh ahi zongin, pawlpi a ding ahi zongin, o UN le NGO te, Malaysia a ding, Kawlgam a ding, kha mangthang a ding thu ka ngetna khempeuh uh nangmah in hong dawng inla, thupha nong piak nadingin lungkituak in lungsim takpi tawh Jesu Khrist min suangin thu kong ngen khawm uh hi, Topa Pasian aw. Amen. Tuking nei le lungdam ei. Philippi a lian 4 a neu 1 panin 7 maw, Lai Siangtho na lem vua le. Philippi a lian 4 a neu 1 panin ah 7 ciang tam het kei. I Lai Siangtho sim ma-in ah, i thungetnate Topa in hong dawng in ah, Nu Dim Nei Lunte nau suak in ah, Vung Sian Pal ci-in ah tu nitak lam in ah hong tuak thei ding cih za hang, lungdam mahmah hang. A nihna ah Nu Lal Ming Mawi i Pa Gin Deih Sangte zong, Topa in nau suah theihna hong pia in tanu mei mah hi in ah amau ah zong, ahi zongin ah, Pasian i deihna ci dih hiam, Topa hong gelsakna tawh, amah, Topa angah hong ciahsan in ah tuzan nai 1 kim pawl in ah hong ciahsan in ah zumvai lam tawh kisai ZRC ten a buaipih mahmah laitak hi in ah, den lam ciangin kikhop khit lam ciangin ah sia siamahte ahi zongin ah hong kizasak kik ding hi cih tua hong gen nuam hi ing. In ah hehnemna den ah lai sang masang mah bang Kha Siangtho hong hehnem in i cih mah bangin ah Kha Siangtho lo in ah kihehnem zo lo ding i hih manin ah i omna tek pan lungsim thungetsakna Kha Siangtho hehnem nading thu ngetsak ding hang a, a sawt loin inn tungah Nu San Deih Lian, San Deih ahi zongin ah Cing Sawn Niangte, nau hong suak ding, tuate zong cidam taka suah theih nadingin ah thu ngetsak ding hang a, naupai lai Zen Sian Kim ahi zongin ah Cing Huai Man, Manpi le a dang zong om lai ding maw? om lai kha ding. Mamante pawl zong pai ci hiam aw? Tuate pawl maw, kaikhawm khin nai khang inah thu ngetsak ni. Inah haksatna panin Topa in eite hong honkhia ding cih tua i kithungetpihna hi. Lai Siangtho sim ni ei le, ei version tek maw, ei a dandan na simsuk ni ei. Khat, nih, thum. Topa thu sungah lungdam un. Tua ahih manin sanggamte aw, note ka hong it mahmah a, nakpi takin ka hong goih hi. Note in nakpi takin kei na hong lungnuamsak uh a, note ka hong angtanpih mahmah hi. Tua hi a, sanggamte aw, Topa thu sungah kiptakin nungta un. Euodia le Sintike Topa hangin a kilemkik ding uh ka thum nuam hi. Hih numei nihte in Clement le a nungta mite a kikhumna Pasian laibu sungah a kikhum ka naseppih dangte khempeuh tawh lungdamna thu a kizelhna dingin nakpi takin kei tawh na hong semkhawm uh ahih manin, citakin kei tawh na a semkhawm note in zong amaute gel na huh nadingun ka hong thum hi. Topa thu sungah lungdam tawntung un. Ka hong cihsa bangin tu-in zong lungdam un, ka hong ci kik hi. Mi khempeuh tungah na dik un. Topa hong pai baih ta ding hi. Thu khat peuhpeuh ah lunghimawh lua kei unla, na kisap bangbang uh lungdamna tawh Pasian kiangah na ngen un. Mihingte in a lungsim nopna in theih na Khrist tawh na kipawlna uh hangin note hong lungnuamsak ding hi. Halleluiah. Khut beng ziahziah ni, Pasian kammal muak ni. I hun tawm pianin maw, thangahnate kikum dah mai ni inah. Ni thum ni zong ei cell group tek mahmah a deih taka kikum ding maw. Hin lockdown sungah zong hih Zoom sungah kikum khin hang maw. Pasian thupha tawh ei pawlpi inah i sim loh tam pha nawn lo ding hi ei. Inah i hang sim kikkik ding. Topa kiang pana rhema, ahih kei leh i thangahna hong lawn dan a tuamtuam. Tuni a na sim pen cell group cianginah a tuam khat hong hi kik thei ding ahih maninah, hih i simsa hi cinah thanem peuhmah lo ding hi hang cih tua hong gen nuam ing inah. Hih laikhak pen Asia gam lamah Paulte lungdamna thu gen dingin a pai laitakinah Kha Siangtho inah Macedonia gamte i thungetna dawng inah Europe gam lamah pai a, Philippi khua Macedonia gam Pasian thu a genna pawlpi a phuh masakte lakah laikhak a at ahi. Rom, elo, Paul inah Philippi mite a khak hi cih tua hong gen nuam masa ing. Hih pen pawlpi a phuh masak pawl hi cinah kong gen nuam a. Tua khit cianginah amah thong sung paninah hih laikhak a gelh hi inah, thuhilhna man lo tuamtuamte om ahih maninah a lunghimawhna tawh Paul inah Philippi khua mite lai a khak hi cih tua i tel dinginah a tominah a kicianzaw na theih nop uh leh Lai Siangtho na sim uh ciang thu masa na sim len cin uh tampi tak tel ding hi uh teh cih hong gen nuam hi ing. Hih sungah, hih laikhak sungah Khristian upna le nuntakna ah lungdamna, lungmuanna, pumkhat hihna le kipai suak nading thu limgen mahmah hi. Bangteng gen hiam cihleh upna, nuntakna ah lungdamna, lungmuanna, pumkhatna le i nuntakna, tapidaw nuntakna ah thu um mi hihna i kipai suak nading pen limgen mahmah hi cih tua thu masa hong gen nuam ing. Tua ahih maninah Topa sungah lungdam un ci. A thulu zong Thu upna sungah bangbang tuak ta leng leitungah lungdam un ci ahih manin ah, tuni-a i thunget masak, thungetna i phawk ahi, i pawlpi mite tampi tak a dam lote, haksatna tuakte, sihna manna i thuak laitak nangawnin a kammal hong nusiat laikhak sungah Paul in ah Philippi khua mite a laikhakna sungah bang na gen hiam cih leh, a thulu mahmah zong Topa thu sungah lungdam un ci hi. Halleluiah. Haksatna bangbang i tuak zongin Topa thu sungah ci. Ken tha ngah kai ve. Pawlpi sungah ci lo, Topa thu sungah ci. Zato sungah ci lo, sum le pai sungah ci lo, hauhna sungah ci lo, pilna sungah ci lo, kumpi hoihte sungah ci lo, company lianpipi sungah ci lo, lungdam nading koi lai? Topa thu sungah. Halleluiah. Bangbang hi ta leh Topa thu sungah lungdam un. Halleluiah. Topa thu sungah a lungdam dingin ah mimal kim Topa'n thupha hong pia ta hen. Tua ahih manin sanggamte aw, note ka hong it mahmah a, tua ahih manin bangbang na tuak uh zongin note ka hong it mahmah a, tu sung bang itna bekbek i Bible study te zong note lungsim takpi tawh na ki-it un. Sanggam ki-itna ci ngiat hi. Lungsim takpi tawh ki-it ding zong a kisam mahmah hi mai ding hi ei maw. Hong it taktak leng it taktak lo pen siang soi mahmah leng a mai khawng pan kithei e maw. En ta kei leng khut kilen in ah, en ta kei leng a khut sung pan zong kithei hi e. Tua pen ei psychology a sin lua hi sam lo in maw. Topa'n hong theisak maw kai ve. Topa mah ci leng lem pen maw. Tua lo in a bel i gen ding om kei maw. Tua ahih ciangin ki-itna pen lungsim takpi tawh ki-it ding, sanggam cih pen a thupi mahmah hi e. Sanggam cih pen nu kibang, pa kibang maw. Sanggam nu i sung, nu khat i sung pana, naubu khat pana piangkhiate pen sanggam kici lian ahi ve maw. Sanggam khiatna khawng i theih khol kei leh, gen kik hing, i theihsa leh zong thei kik hing mai ni na. Tua ahih manin sanggamte aw, note ka hong it mahmah a, it cih ciang bek zong gen lo, it mahmah a, i neu lai in ah, Manglai siate bangin ah, mahmah hi leh koici kici ding ci, very, very, very ci hong cisak ahi ve maw. Very, very ci e, mahmah ci e ve, hih lai bangah. Note ka hong it mahmah a, tua pen koi lai pana lai a khak ci ta, thong sung pan hi e. Thong sungah ten hong it mahmah leh ei thong kia lo teng bel ki-it huai zaw sem lo ding maw. Ahi na, thong sungah te in ah, thong sungah Paul a thong kiat laitakin Philippi khua mite kiangah, sanggamte aw, note ka hong it mahmah a, ci mawk ahi ve. Ama ding ngaihsun man lo. Cik ciang ka suakta tam cih khawng ngaihsun lo. An a lim tam maw cih khawng, an lim le lim lo cihte tawh buai lo. Philippi khua mite tawh buai zaw. A buaina zong bang, ziate peuhmah, suakta leng vongawp ding cih lam hi loin, suakta leng bel a innkuan hunah counseling pia ding cih khawng hi lo. Ka hong it mahmah a ci. Halleluiah. A dang khatah bang na ci, nakpi takin ka hong goih hi. Nakpi takin ka hong goih hi. Goih i thei tam maw? Tampi takin thei ding. Tun bang, Malaysia pana ciah pawlkhat bang pen an lim mahmah hi ve maw, Malaysia pen. Pawlkhat in Sen an ne, pawlkhat in Malaysia, Malaju te an ne, India te an ne, an tuamtuam om. Ci ai cianga, a ciah sung bel, lawmte cih dan le tangvalte bang maw, na ciah pak vual le, na ip sung uah sum om lai. Ai kei le an hong kihuan lai zi na neih pak kei vua le sawn le nungakte zong ngai nawn lo ding e. Tua zong thusim khat kihilh ni ei. Tua ciangah sawtsawt le an lim nawn lo ai ciah Malaysia ka an nek goih mahmah ing, duh mahmah lai ing, Gentehna in siate tua steamboat khawng nong taihte uh zong kigoih mahmah ta hi, cih dante pawl ahi zong maw. Tua nengneng ahi zongin ah, tua khit ciangin ah, khai, tungnote sabuaipi tunga a kipei dadate khawng zong kigoih mahmah ta hi, cih khawng ahi zong maw. Tua dan i tel ding le i zat toh pahpah ding a kigen hi hang a, i zi neih zawh zong ne khawm nai lo ciang cih khawng ahi zong maw. Tuate pawl goih kisia hi ve. Tua ciangah a nuam mahmah hih bel, nekkhopna lam zong hi in cin a zaw deuh in ah, biakpiakna ah Topa thu sungah i lungdamnate, Pasian i phatkhopnate, i biakpiaknate maw, ken hih thong sungah phawk mahmah, thong sung panin ka phawk mahmah hi. Note kong goih mahmah hi. Note tawh Pasian min phat ding ka ut mahmah a, ka lawp mahmah hi. Tua ahih manin ah kong it mahmah a, kong goih mahmah hi, a cihna ahi hi. Note in nakpi takin kei na hong lungnuamsak uh a, kitel semsem lai ei. Lungnuamsak. Tawmtawm khawng bek ci lo. Nakpi takin ci sese maw. Philippi khua kong om laitakin ah bangmah nong kisamsak kei uh a, ka lung nong nuamsak mahmah uh a, Pasian thu, lungdamna thu, gospel thu hoihtakin ka gen thei hi, a cihna zong hi kha ding hi. Tua ahih manin ah pawlpi a phuh masak Philippi khua pawlpi hi a, thong a kiat tak ciangin hih pawlpi sungah buaina om ahih manin ah, bangbang buaina om ta leh thuhilh man lo a om phial zongin ah Topa thu sungah lungdam un. Haksatna na tuak uh zongin ah lungdam unla, note a hong it mahmah, kong it mahmahna kong goih ngiat hi. Note in nakpi takin kei na hong lungnuamsak uh a, note ka hong angtanpih mahmah hi. Halleluiah. Angtanpih cih pen thupi ahi ve. Tun naupangte bang thupha i piak ciang maw, Topa na tapa na tanu nangma minthan nading hisak in. Nu le pate i kiphasakpih nading hi lo in ah, angtanpih ngiat nading maw, i kiphasakpih nading hi lo in ah, i angtanpih ding hi tate. Tua khit ciang Zomite i lungnop nading, Zomite i angtanpih ngiat dingin hih naupang note thupha hong piaksak in ci-a i thupha piakte, hih lai munah kitel mahmah in ah, note in, note ka hong angtanpih mahmah hi. Angtanpih mah, a paipaina ah Philippi khua mite ci-in ah gen ngam kha ding hi. Angtanpih cih ciangah gen ngam ziahziah. A gentehna in, i tate khawng kei bang gentehna in, i ut loh pen gen pak ni in ah. Hih lai-ah ken lungdamna thu gengen in ah, i mel theih mahmah khat khawng zukham in ah, tua Malaysia sipiling puanten khawng liangkha in hong pai phei leh, hih pa ka mel theih bel ahi mahmah hang a, hih pulpit tung pan kigen pak lo de ve maw. I mai khawng san henan di ven. Laisai van lam maw, nuai lam maw, koi lam awng zaw hiam cih khat kizong ding ahi ve. Ahi lang kileng to thei lo, kilutsuk thei lo. Ki-angtanpih cih ciangin ah, hong lungnuamsak, hong lungkimsak, thupha hong bawlpih, thupha hong piate ki-angtanpih a, kigengen nuam hi. Tua ahih ciangin dengah, steamboat i gente zong angtanna khat, goihna khat, sabuaipi a kipeite zong angtanna khat, goihna khat, a dang teng khempeuh zong nong kikhop uh a, tuni a lungdamna thu i gen pen nong ngaih dimdem uh pen i angtan mahmahna hi. Tua pen limci penpen hi. Halleluiah. Angtan, hih lai munah angtanpih mahmah tua na gen hi. Tua hi a sanggamte aw, Topa thu sungah kiptakin bangci nungta un. Halleluiah. Bangbang hi taleh Topa thu sungah lungdam un. Tua bek hi lo, angtanpih. Tote hong goih mahmah ka hih manin Topa thu sungah kiptakin nungta un. Halleluiah. Tuni a hong pai a za a ngaite ahi zongin ah Topa thu sungah kiptakin a nungta kim dingin ah Topa in thupha hong pia kim ciat ta hen. Tua kawmkal ah a nuai-ah pasal le pasal na ci lo bilbel in maw hih a kilem lo na om citciat se ve. Euodia le Sintike, Topa hangin a kilemkik ding uh ka thum nuam hi. Thupi taktak maw? Thong sungah om in mi lem lai. En i kiangahte zong lem lo heh, kihehsak semsem hi veng maw? A takpi e, ei a pen, hai pau nawn dah mai leng hoih zaw di vaw mate. A lem tuah thei lo vanglak pen pau kei leh kilem zaw e maw? Aman thong sung panin ah hih min nihte, numeite nih pen a kilemkik ding laikhak lai a ve. Tua ahih manin ah ei thu um mite, mite a kilem lai a kitawngsak hi lo ding hang a, a kilem lote a kilemkiksak dingin ah Topan kiptakin hong nungtasak ta hen. Nuntak man bel om le kilawm maw? Tuate pawl kiptakin hong nungtasak ta hen. Tua lo a, a kilem lai khawng a kitawngsak ding khawng i hih khak le bel, Penglamka sungah na nu le na pa kiteng dah le cih tawh kibang dektak maw? Penglamka in kei pilna tampi tang pia hi maw, en en nuam lai ing e. Tua pen Topa Jesu a lak tawh kibang pian e maw? Na nu sung pan piang kei len cin ci se ve mawte, Judah sia ka zo pen. Dam mahmah in ngaihsunsun leng bel leitungah piang kei le hoih zaw pawl ding hi na. Tua hi ciah kilem lote kilemsak ding. Sutuah lo ding e. Kilemsak ding. Topa Jesu zong maw, missionary a kuan ma-in, lungdamna thu a gen ma-in, carpenter, lettama hi mawk e ve mah, sing bithu lian maw, ya sual ding khawng a kilem lote bithu in ah, tua tuilangte i bithu dan e, tua bangin ah aman bithu a kilem lote kilemsak. Halleluiah. Tua hi ciangah hih thu a kigen ciangah ei mipi lam zong kidop mahmah ding tampi tak om hi. Mosi le David kumpipa, Saul kumpipa, hih teng phawk mahmah kai ve. Mosi zong pen a lungduai mahmah. Pasian sang lungduai zaw kici napi-in mipite hanga man Khanaan gam nuam gal muh ziau mawk ai ve. Kinai mahmah ta, a iang lut lo se. Tuate pawl zong ei mipi lamte, i makaite thaipiak ding. Mosi a khut kham ciangin ah Aaron le Hur in a khut a letsak mah bangah i letsak zawk ding hi a, tawngtawng lo ding. Tawngtawng lo ding hi hang. Kilemsak ding. Na Khristian nuntakna nang koi danin Topa in hong zang le ut zaw. Lawmte cih dan le a kamsang veve zong Moses pau dan bel ut het khang a cih dan a maw? Baih lo ding e tua. Nidang a te zong bel maw, kamsangte, mi ut loh, mi gen ngam loh teng bel a gen bel hi sam in maw? A iang Topa hong zat veve, a mi sutuah lamah hong zat khak loh ding. Tua pen kidop mahmah ding, a kilemkiksak, kilemkik ding a, Paul in ah thong sung pan a aman laikhak tanghial ahih manin tuni-in ah eite thong sungah om lo i hih manin ah hoihtaka i ngaihsut ding, thu genpih thei, thu ngetpih thei lai i hih manin ah a kilem lote kilemsak kim dingin mimal kim Topa in thupha hong pia ta hen. Hih lai munah Israel mite in a gal lian pen uh Goliath a thah tak ciangin ah David in a tul sawmin that, Saul in a tul tulin that a cihna pan hi ei hong kilem lo uh. Amau tegel a kilem lo hi lo ahi aw. Mipi lam pan ei a kilem lo, a kilemsak lo mipite. A iang na khat peuhpeuh pen Topa geelna bangah a pai hi in ah, ahi zongin ah tua lamah nang Topa in hong zat khak lo ding. Tua ahih manin ah hih lai munah kidop mahmah ding. Kei koi lamah Topa in hong zang le hoih zaw ding cih pen i ngaihsut ding. Tua ahih manin ah thong sung panin ah hih Euodia le Sintike Topa hangin a kilem kik ding uh ka thum nuam hi. Topa hang ci sese, a dangah gentehna in ah sipuazi a bawl uh zongin ah a kilem kei uh a le zong poi kei a ci zong hi kha mai thei. Topa hang ci ahih manin ah lungdamna thu ah, Pasian min phatna ah, thungetkhopna ah, biakpiakna ah na kilem uh hen a ci ahi ve. A dangah zong kilem ni, hoih mahmah hi. I kilem zawh kei le zong hih sung bekah kilem ding Topa thu sungah. Kei bang tu dong lam ka nak hahkat loh pen maw, 89 kim UPC, deihtak a vui khulak a ka lam leh, deihtak kual, kikual lam ka hih ciang ua, mi khat in ah nih vei hong tup sawm, hong suih sawm ahih ciang a, a laisa hi dan a bel lam nawn kei ning ei cih hi in ah, Malaysia i tun dongah hong tup sawm lai, aw nang khel nai lo maw ci-in maw. Hi in ah, a lamlamten zong i lungsim khawng kithei leng hong kitumtum ding hi in ah, i lungsim khawng i kitheih loh man a, a om khawmkhawm, a lam khawmkhawm thei hi hang in ah, mailam ah i lungsim tawh zong i kitup loh ding thupi maw, i kilem mahmah ding thupi zaw in cin. Hih numei nihte in Clement le a nungta mite a kikhumna Pasian laibu sungah a kikhum ka naseppih dangte khempeuh tawh lungdamna thu a kizelhna dingin nakpitakin kei tawh na hong semkhawm uh ahih manin, citaktakin kei tawh na a semkhawm note in zong amaute gel na huh nadingun ka hong thum hi. Paul zong nakpitakin huh uh hi e. Amaute pankhopna hangin ah tuuno laibu sungah mi tampitak a min kigelh, a piangthak tampitak om hileh kilawm maw? Tua ahih man na i sepkhop ciang, i kilemkhop tak ciang Kha Siangtho in na sem a, mi tampitak kikhel hi cih tua gensuk zalzal ni, tawm bek om lai ei. I zawh lohte cell group ah maw? Topa thu sungah lungdam tawntung un. Kua sungah ci zel? Topa thu sungah. Hih lungdamna taktak maw, pualam lungdamna a gen nuam hi lo hi e. Sunglam lungdamna. Halleluiah. Sunglam lungdamna. I Pasian kiang pan a i ngah lungdamna. I Topa Jesu hehpihna pan a i ngah lungdamna. Kha Siangtho in sun le zan a eite tawh hong pawlkhoppih, Kha Siangtho ompihna pan a lungdamna a gen ahi. Pualam lungdamna a gen hi lo, sunglam lungdamna a gen hi zaw hi. Topa thu sungah lungdam tawntung un ka hong cih bangin, tu-in zong lungdam un ka hong ci kik hi. Lungdam un ci ci, a thulu mahmah zong Topa thu sungah lungdam un ci a, Philippi khua mite tawh a om lai zong Topa thu sungah lungdam un ci ci hi den kha leh kilawm hi. Tun zong ka hong ci kik hi ci. Tua mah bangin ah ei teng zong Topa thu sungah a lungdam thei khinsa vive ahih manin ah, a lungdam kikkik dingin ah Topa in mimal kim thupha hong pia ta hen. Mi khempeuh tungah na dik un, Topa hong pai baih ta ding hi. Topa hong pai baih ta ding ahih ciangin ah, gitlohna veva tawh bel Topa kidawn thei lo ding maw? Zin dawn ding hi ta ahih ciangin ah Topa hong pai baih ding, heh gemgamna tawh Topa dawn ding nuam lo ding ahih ciangin ah dik ding ci ngiat ei maw? Mi khempeuh tungah na dik un. Halleluiah. Dik cih hong om leuleu ei ah. Dik om in ah, a hiang koici dik zawh ding? Thu le la i zah a tam lakah dik zo ding maw? Nang lungsim bang ahih kei zong maw? A taktakah i zuih khempeuh zong hoih i sak hi khin lo. A hiangah i kithutuah nading ahih leh dik suk lel ding maw? Tua thupi ei ve. Mi khempeuh tungah na dik un, baih lo ding ahi aw. Ei teng a bel baih mahmah ding ei, biakinn sungah dik loh bel hi thei sam lo hi ven. Mate, a za deuh a pulpit tung khawngah dik lo hi thei sam lo hi ven. Mi khempeuh tungah ci, biakinn sung bek ci lo. Den ciah ciah khawng ciang, i inn veng Sente kiang khawngah ci ei zong maw, a pualam bangah dik zawh ding baih vet lo. Tua pen mi khempeuh tungah na dik un. Topa hong pai baih ta ding hi. Thu khat peuhpeuh ah lunghimawh lua kei unla. Lua om in maw, hih tengah ngaihsut ding, lunghimawh kei un bel ci lo. Lunghimawh veve ding e. Maw, kei bang thu khat peuhpeuh a lunghimawh lam hi in a hiang lunghimawh lua ken ci a om mai ve. Tua pen a break tawm khat i kan theih ding thupi maw. Lunghimawh lua leng la kimu thei lo ding, an kine thei lo ding, kikhawm zong pai thei lo ding e. Lunghimawh lua leng maw. Zani kop lekin inn ah nausuak inn ah a khe khawng hong dawk tai cianga ka laisai kimkim hong kinaw o cin, a ompihnu ka sap leh, nang nausuak maw cin, tua ka puan, ka bek sungah puan kitun, puan thante hong la in ka ci leh, koi a maw, koi a maw ci, a bek khiang a la pai lo hi teng a kilehle ci e. Nau mual man e, tua i kilehle sung maw. Lunghimawh luat leh hoih lo zaw inah lunghimawh lo lo ding na sia ve maw. Inah patauh dan zong siam ding. Na kisap bangbang uh lungdamna tawh Pasian kiangah na ngen un. Na kisap bangbang uh lungdamna tawh, hehna tawh hi lo mawte. Hehna khawng tawh i nget le bel zong ngah le zong on the way pen sawt mahmah kha thei ding maw. Inah lungdamna tawh ci sese hi. Lungdamna tawh na ngen un. Mihingte in a theihtel zawh loh Pasian hong piak lungsim nopna in Khrist Jesu tawh na kipawlna uh hangin note hong lungnuamsak ding hi. Khrist Jesu tawh na kipawlna uh hangin note hong lungnuamsak ding hi. Topa thu sungah lungdam un, ka hong ci kik hi a cih mah banginah Topa thu sungah lungdam a, kiptaka a nungta kim dinginah mimal kim Topa in thupha pia ta hen. Lungdam mahmah e, praise and worship te Jesu min tawh sam i ni leh. Halleluiah. Halleluiah. I lungdam hia leh. Pasian kammal mate siapa tung paninah i zakte manpha mahmah inah mimal kim inah khat le nih mate hamphatna le nuntakpihna a nei kim dinah kilamen hi hang. Amen. Tua ahih maninah tuni i zak thu om mah banginah Pasian maipha zong dingah a pai vive ahih maninah. Amen. Lungdamna tawh lawpna tak tawh tua Pasian patkhawm ding hi hang. Amen. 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 Tuni i kim i pam ahi zonginah mate tuni bek hi lo, tukal sung bup ahi zonginah, den mahmah ahi zonginah mate i kim i pam ah dahna kahna ahi zonginah, haksatna, lungkhamna, mangbatna, nuamna ahi zonginah tampi tak thu le la ging hi ahi zonginah tuate khempeuh sanginah a hoih Pasian, a vanglian Pasian pen nei hi hang. Amen. Amen. Tua ahih maninah i omna mun tek paninah Topa hoihna lungngai kawminah i lungsimte gawmkhawmin i khate gawmkhawminah tua a vanglian pen Pasian, a nungta Pasian, phat dia kilawm Pasian khatvei pahtawi khawm ding hi hang. Halleluiah. Kha Siangtho aw, Topa nangmah kong kisam uh hi Topa. Oh, nangmah kong pia uh hi Topa Pasian. Oh, lungdamna tak tawh Topa Pasian na maipha kong zong uh hi Topa. Oh, lawpna tak tawh na maipha kong zong uh hi Topa. Oh, lunggulhna tawh dangtakna tak tawh na maipha kong zong uh hi Topa. Oh, kote sungah na sem ding Kha Siangtho nangmah na hi Topa. Kote hong ompih ding Kha Siangtho nang bek na hi Topa. Kote makai ding Kha Siangtho nang bek na hi Topa. Nangmah tawntung kong kisam uh hi Topa. Halleluiah. Rabba kaisha ra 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 ra. Mikim tungah Topa Pasian na hoihnate, a nungta Pasian na hihnate, a thuman Pasian na hihnate Topa Pasian mikim tungah nangman hong kilang lai in Topa. Oh, ra ra ka sha ra ba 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 ra ka shi di ya ra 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 ra. Oh, nangmah mun hong pia uh e Topa. Kha Siangtho nangmah mun hong pia uh e Topa. Oh, nang lo ka khat zong suan thei kei uh e Topa. Oh, nang lo kam khat zong pau khia thei kei uh e Topa. Kha Siangtho nangmah ompihna kisam pha uh e Topa. Oh, nang lawpna kisam pha uh e Topa. Oh, nang ompihna dangtak uh e Topa. Kha Siangtho, Kha Siangtho nangmah kisam uh Topa. Oh, ra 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 ka sha ra ba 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 ba. Oh, na hoihnate Topa Pasian nisim naisim in hong musak hong ngahsak Topa. Ka dik ding uh siangthote hong pia in ah Topa. Oh, nuamtakin hong ihmutsak thei in ah Topa Pasian. Na bawlsa nipha sungah na min hong pahtawisak Topa nang na hihna tawh lungdam ung Topa. Sum le pai tawh lei zawh ding hi lo hamphatna tampite nong piak a, ka kha hong damsak Topa, ka lungsim hong damsak Topa, ka pumpi Topa hong sing damsak in Topa. Nong piaksa ka neihsa thupha khempeuh nong damsak a Topa. Oh, haksatna tampi om a ta se leh Topa tuate sung panin na min hong pahtawisak zo Topa nang na hoih lua hi Topa. Oh, ra ka sha ra ba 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 ra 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 ka sha ra ra ra. Halleluiah, halleluiah. Oh, sha ra ba ba, Topa hoihnate khatvei lungngai khawm lai ding hi. innkuan sungah ahi zong, i mimal nuntakna sungah, i pawlpi sungah, i minam sungah, i gam i leitang sungah Topa hoih hi. Haksatna tampi om hi, tua ahi zongin ah tuate sangin i Topa hoihna lianzaw a, i Topa hong hihna lianzaw a, i Topa septheihna lianzaw ahih manin ah Topa hihnate pulak khawm ding hi hang. Halleluiah, halleluiah. Halleluiah. Oh, nang na hoih hi Topa. Zingsang ni thak khuavak pha, sun le zan hun hoih hun manpha, nisim nong musak nong zangsak hi. Sil le ten ding nong guan hi, ka sabuai tungan nong lui hi, ka sapna khempeuh nong cingsak hi. Zingsang ni thak khuavak pha, sun le zan hun hoih hun manpha, nisim nong musak nong zangsak hi. Sil le ten ding nong guan hi, ka sabuai tungan nong lui hi, ka sapna khempeuh nong, i lungsim khempeuh tawh Topa tungah lungdam kohna i sak ding hi hang. Zingsang ni thak khuavak pha, sun le zan hun hoih hun manpha, nisim nong musak nong zangsak. Amen. Sil le ten ding nong guan hi, amen. Ka sabuai tungan nong lui hi, ka sapna khempeuh nong cingsak hi. Amen, amen. Topa hih zah kei nong phawk ding, kei in kua hi leltak ka hiam? Kumpi lianbelpa kei nong itna. Amen. Minmun thupha hang pia kik kei. Amen. Na hoihna kiciangtan kei. Na hoihna kiciangtan kei Topa. Amen. Na hoih hi Topa, kei tung na hoih hi. Na hehpihna kei ading kicing hi. Lungdamna khitui ten cin zo kei, ka kammal ten zong cin zo kei. Ka kha tawh lungdamna sa, ka kha tawh phat nung ei Topa. Oh, nang na kilawm ei Topa. Oh, tawntung nang na hoih hi Topa. Amen. Nang na hoih hi Topa. Nang na hoih hi Topa. Hauhna tawh lei theih hi lo, dikdik hun siangtho nong pia. Amen. Guahtui nitangte zong nong pia hi. Haksatna ka tuah hun ciang, haksatna ka tuah hun ciang, na itna a kiam hi tuan lo. Na hoihna a thuk zaw nong musak hi Topa, lungdam ung e, lungdam ung e. Hauhna tawh lei theih hi lo, dikdik hun siangtho nong pia hi. Guahtui nitangte zong nong, lungdamna taktak tawh Topa tungah lungdamna ko ding hi hang. I lungsim khempeuh tawh, i kha khempeuh tawh tua Topa tungah lungdamna aw kikhessak ding hi hang. Oh, halleluiah, halleluiah. Amen. Hauhna tawh lei theih hi lo. Halleluiah. Oh, dikdik hun siangtho nong pia hi Topa. Oh, guahtui nitangte nong ngahsak len hi Topa, lungdam Topa. Haksatna ka tuah hun ciang, na itna ka min gen khin zo kei ung Topa. Lungdamna la sa cim thei kei ung Topa. Nang na hoih hi. Nang na hoih hi Topa, na hoih hi. Haksatna ka tuah hun ciang zong nang na hoih hi Pa. Oh, ka bangkim vuah nang na hoih hi Topa. A tawntung a na hoih hi, nang na hoih hi. Hoih den ka Pasian. Hoih den ka Pasian. Oh, nang kong neih khak uh lungdam hi Pa. Oh, nang bang Pasian dang om kei Topa. Nang bang kilawm Pasian dang om kei Topa. Amen, amen, hallelujah. Nang bang a lian Pasian om kei ei maw Pa. Hallelujah. Nang na lian hi Topa. Na hoih hi Topa, kei tung na hoih hi. Na hehpihna kei a ding kicing hi. Lungdamna khituite cin zo kei, ka kammaute zong cin zo kei. Ka kha tawh lungdam la sang kong phat hi, khutte lamto in a kong Amen. Hallelujah. Ka hun khempeuh na khut sung om cih thei ing. A tawntungin a kei tung na hoih hi. A tawntung hoih Pasian nang kong biak hang mah lungdam uh ei Topa. Na itna kiam ngei lo, kikhel ngei lo itna nei Pasian nang kong biak hang lungdam uh Topa. Kote nusia ngei lo tonpih den Kha Siangtho na tuah lungdam uh ei Pa aw. Amen. Na tate kong biakpiaknate Topa nangmah a namtui sang ngiat in. Ka kha khempeuh, ka lungsim khempeuh, ka tha ka nganna khempeuh ka gawmkhawm in Topa na maipha kong zong uh hi. Kote lai zong Kha Siangtho nangmah hong ompih lai ngiat ta cin hehpihna pon Jesu min suang kong ki-ap uh hi Pa Pasian aw. Amen. Amen. Hallelujah. Hallelujah. A vanglian Pasian pahtawi khawm ziazia lai ding. Amen. Amen. Tunglam ka et to leh vantumpi ka mu a, mualdawn meilung kai in vanbawngte ka mu a, ahi hang ka mu nai lo. maisak hi. Zunin ni zanin kha aksite tangsak hi. Amen. Oh, lamdang ei Topa, lamdang ei, a nuntak uh ei. Oh, na liatna pahtawi uh ei Topa. Halleluiah. Tua hi a, Topa kong phat ding, ka hihna bangin hong phat ni. Na ka pemte na khut sung, a patna le a tawpna, vanglian khut le i thu ka ngaihsut ciang, Topa bangzah na lian. Vantung vannuai mun khempeuh ah nang na om hi. Tuipi thuk sung nangawn, oh, nang na kisel hi Topa. Na thu sung na koihsate damdam, amen, amen. Halleluiah. Oh, lungdam na lian ei Topa. Tua hi a, na aw le sak uh ei. Oh, na pahtawi uh ei. Na hihna bang hong piaksak uh ei Topa. Oh, na hihna bang liansak uh ei. Amen. Vanglian khut le i thu ka ngaihsut ciang, Topa bangzah na lian. Tua hi a, tua hi a, Topa kong phat ding. Amen. Oh, na hihna bang hong pahtawi uh ei Topa. Oh, nang le peuhte a um Pasian nang na hi Topa. Oh, nang liansak uh ei. Oh, na sapna lamdangte hang lungdam uh ei. Oh, nang na hoih hi Topa. Oh, la, la, la. Oh, na hihna bang hong pahtawi uh ei Topa. Na liatna bang hong pahtawi uh ei Topa. Oh, na thu sung na koihsate damdam nong musak hi Topa. Oh, na sapna lamdangte hang lungdam uh ei. Oh, na tonpihna hang lungdam uh ei. Oh, la, la, la. Oh, nang na lian hi Topa. Nang na lian hi Topa. Nang na lian hi Topa. Nang na kilawm lianzaw hi Topa. Ka lungkhamna khempeuh sangin nang na lianzaw hi Topa. Ka mawhna ka khiatna khempeuh sangin nong itna lianzaw hi Topa. Oh, tua ahih manin hong pahtawi uh ei Topa. Tua ahih manin na min hong pahtawi uh ei Topa. Oh, na min hong sangkhan uh ei Topa. Na min hong liansak uh ei Topa. Oh, nangmah a lian pen hong hi Topa. Nang a lian pen hong hi Topa. Oh, sha la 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 la. Ka hihna bang na min hong pahtawi uh ei Topa. Oh, ka hih theih tawp un na min hong pahtawi uh ei Topa. Na min hong liansak uh ei Topa. Oh, nang mun hong pia uh ei Topa. Nangmah mun hong pia uh ei Topa. Kote laizang nasem ka siangtho nangmah mun hong pia uh ei Topa. Kumpite kumpipa, kote Topa. Oh, halleluiah. Lei khempeuh na min hong pahtawi hen o Topa. Khuk khempeuh khuk na min hong pahtawi hen o Topa. Hey, hey, hey. Oh, la, la, lo, la, lo, la, la, lo, la, la, la. Hey, ya, da, ta, ta, da, da, ta, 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 ta. Oh, nang na lian hi Topa. Oh, kilawm pen Pasian na kong biak khak uh lungdam uh e. Oh, sha ra ra ra. Na ompihna sung nuam sa uh e Topa. Oh, nong makaihna sung nuam sa uh e Topa. Halleluiah. A hoihna a vangliatna gen zo hi lo, a muanhuai bel Topa. Hunte kikhel in a kisiat hang, cingmah hun a kikhel ngei kei. Leitung mai ngatin amah thu dawn kei zaw, hong itna kip lai zin. Nau bangin nong kepna lian lua e, lungdamin Topa kong phat hi. Na siat lam khut tawh keimah nong makaih a, ngaihsut khempeuhte, amen. Oh, ka lungsim ngaihsutna uh thei Pasian, ka mailam ding nong geelsak khempeuh, amen, a sia om lo hoihna pen, amen. Na ziat lam khut tawh keimah nong makaih a, gun gal khat a, amen. Haksatna kuampi kal khat dong a, na ciah khut in kei mailam nong lak manin a bei thei lo. A thakitna tawh kei nong it a, a tul thei lo na hehpihna lian kong phat hi. Zong ka nuntak a kipan tu ciang dong hong sukinna nong pia. Lungsim kha lau loin ka hatna nong pua hi na liang ko tungah. Amen. Ka lungsim tawngah ka ngaihsut khempeuhte sit loin nong pia a, ka mailam ding nong geelsak khempeuh a sia om lo, a sia om lo, amen. Lungdam leh mah na ziat lam khut tawh keimah nong makaih a, gun gal khat a, haksatna kuampi kal khat dong a, na ciah khut in kei mailam nong lak manin a bei thei lo. A thakitna tawh kei nong it a, tul thei lo, a tul thei lo na hehpihna lian kong phat hi. Na ziat lam khut tawh, na ziat lam khut tawh keimah nong makaih a, gun gal khat a, haksatna, haksatna kuampi kal khat dong a, na ciah khut in keimah na ciah khut in keimah Halleluiah. A tul thei lo na hehpihna lian, a tul thei lo na hehpihna lian kong phat hi. Tua tul thei lo a hehpihna lian i Topa itna, hong hehpihna hangin lungdamna ko khawm ziahziah ding hi hang. I kammalte, i awte suak in i Topa tung lungdamna ko ni. Hih ciang dong i tunna, tunin lungdam i ko theihna i Topa hong itna hi. I hat man hi kei, i dam man hi kei, i neih man hi kei, i pil man hi kei, i Topa hong it man hi. I Topa hong hehpihna hang hi. Ama siat lam khut in ei teng len hi mah hi manin. Halleluiah. Nong itna hangin a lungdam luang ing Topa. Nong hehpihna hangin a lungdam luang ing Topa. Hih ciang dong ka tun theihna uh, hih ciang dong, hih ciang dong ka cih theihna ding uh Topa nangmah siat lam khut in hong khahsuah ngei lo. Hong lenkim tawntung Topa nong itna, nong hehpihna, nong hamphatna hangin a luang lungdam ung ei. Hong pahtawi ung ei. lakah ka lau loh nading un na liatno tuah nong pua hi Topa. A lauhuai pen guam thuk sung ka pai laitak un, a nuam lo pen linglak ka tot laitak un ah zong Topa, nangmah zianlam khut in nong len kip a, hih ciang dong nong khah a, tuni tan ciang Topa nong tonpih manin na hehpihna hong phat ung. Lungdamna hong ko ung Topa. Kote hat kei mah ung. Ahi zongin Topa nangmah hatna tawh nong tonpih a, aw kote gina kei mah ung. Ahi zongin nangmah thakhauhna nong tonpih a, kote ithuai kei mah ung. Ahi zongin nangmah itna kicing kote adingin kicing lua mahmah a, tuni-in na tungah lungdamna hong ko thei ka hi zaw hi. Amen. Hih khempeuh nong hehpihna, nong itna hang hi Topa. Nuam lua ung. Oh, shara pa pa pa. Nisim nuntakna ah a lau, a patau mite adingin, a sinkham lungkham mite adingin, lungnopna a ngah thei lo mite adingin Topa hehpihna khut in nang a thakin hong lawng hen la, a muanhuai ama khut in nang na nuntakna hong makaih ngiat hen la. Amen. Lauh lohna, lungmuan mahmahna tawh a kalsuan zo ngiat in Topa in Jesu min tawh thupha hong pia in, Topa min tawh thupha i kipia hi. Amen, amen. Oh, halleluiah. Amen. Thanemten hat zo ci hen. Amen. A zawngten hau zo ci hen. Halleluiah. A kiancim miten suakta zo ci ta hen. Amen. A lungkhamkham miten lungnuam zo ci ta hen. Amen. A khamuang thei loten khamuanna pulak ziahziah, teci pang ziahziah ta hen. Topa Pasian nuam ung. Nong hehpihna hangin lungdamna hong ko ung. Amen. Phatna biakpiaknate sungah Topa na tate suahtakna, nosuahna, tuisuahna, thahatna thak hong guanin na ompihna ngahsak na min hehpihna phat lungdamna kong ko uh hi. Amen. Ka hun neih laite uh ah Topa nangmah in hong tonpih la, na vangliatna le na hehpihna khut tawh na tate hong makaih lai-in a lamdangna na sepna musak lai ngiat ta in. Amen. Ka Gumpa Jesu Khrih min suang lungdamna kong, ka hun neihte khempeuh na khut sungah kong ap uh a, nungta kong biak ka Pasian aw. Amen. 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 Halleluiah. Amen. Lungdam mahmah hang ei, nuamsa lua hang ei guai. Nuam i sa kimtek hia? I kha a tai hia? I lung a tai hia? I pumpi a tai hia? Nui khawm ziahziah ne khat vei. Hei, nawk hong na ngaihkhiasak limlim ding e. Amen. Na gingkhiasak limlim phot ding e. Praise the Lord. Tunin na tuahkhak thu, nang innkuan sungah piang thu tuamtuam ahi zongin, i khua sungah i pawlpi sungah thu tuamtuam om kha mah inteh. Ahi zong Topa tua thu tuamtuamte lak panin Topa ngitna hangin maitai photphot ding hi hang. Halleluiah. Praise the Lord. Lawm aw, na maitaina in kei hong suaktasak hi veng, na kici uh leh na kimaitai siusiau dih vo. Halleluiah. Praise the Lord. Amen. Tun tawmvei na ki-at un la na kinuihsan lai sin ua le. Na puansilh tawh kilawm luate cin na kinuihsan liahliah un la. Nawk hong uh na gingkhiasak dih vo guai. Halleluiah. Praise the Lord. Amen. Nakpi takin ah lungdam hi hang. Praise and worship. Worship hong makaite Topa in ah thupha hong piaksak ngiat ta hen. Hong zatsak mahmah uh in ah, aw tawh phatna hong makaihna hong nei, tumging tawh phatna hong nei, makaihna hong nei, khutbetna pia ziahziah nei guai. Halleluiah. Lungdam mahmah hi hang. Topa in ah a tanu a tapate a vekun hong zatsak semsem ta hen. Kawlpau Mangpau tawh zong zatsak lai ta hen. Halleluiah. Ko ni li ni khawng I want to see you ci a, khalam tawh kizom suak in a nuam a sa lawk e hi mawk kai ve hua. Mang la hi ta leh, Kawl la hi ta leh, ei Topa mai i kiluina ka a Zo la hi in, a Zo la pi a bangbang hi leh, Topa min tawh hi in lunggulh dangtakten a khephung i zuat nak leh a kisuakta hi lel ve aw. Halleluiah. Halleluiah. Khatvei khut bengin Topa pahtawi ziahziah lai dih ni. Amen, amen, amen. Nuam lua hi hang. Tua bek hi lo in ah lamalte nuamtakin ah i et theih nadingin Ahi zongin ah i man khawng tun hong zaihzaih uh in ah, dengtak ciangah kikhop tuak takte tuate mah kikan kian masa pen ahi ve maw. Zan khat bang a kai pian le i man kai sia le ci khawng dotna om thei zelzel hi in ah, i mediate zong khut beng a pia dih ni ei, Topa'n zasak semsem ngiat hen aw. Nakpi takin ah lungdam hi hang. Asia team teng nasia luaute maitai thei mahmah, nungak tangval nupi papi kihel zihziah. Halleluiah. Thupi thei lua, Asia teng zong khut beng a pia ziahziah ni ei guai. Halleluiah. Nakpi takin ah lungdam hi hang. Na gei-ate zong khut beng a khat vei na pia lai aw. Nang mahmah kong piak hi na kici aw. Praise the Lord. Amen. I vekpi in ah a thupi vive hi mawk hi hang. Halleluiah. Bible study thai ngai a guai. Lungdam ding hi ngiat mawk ahi ve. Maitai mel lo, lungdam mel lo na sak lai uh om le kawk phei inla, lawm deng mahmah Topa kammal thangah takah i ngaih pen na ci kiau sin aw le. Halleluiah. Amen. Nakpi takin ah nuam a ngei khai le. Tuni eite laizangah i Topa Pasian ompihna a thakin ah teci i mu zel a, dahna, kahna, sinkhamna i tuak hangin, biakpiakna piak sungin ah Topa in i dah i kahna, i giautauna, i thumna, ka laihsai a bangci peuhmah hi a le i cihna teng thuakzawhna Topa in hong pia ngiat hi. I Topa in minthanna khempeuh tang tawntung ta hen. Kei bang tu zingsang ka thawh le Pa Sangno tawh na kiho in ah, ka na kiho uh leh ka laihsai mawk peuhmah mate, tuni Nipi ni lah hi lai. Pa Sangno bang a birthday hi lai mawk ahi ve maw. Hi in ah Pa Sangnote, Nu Mawite group sungah deng na sia teng ka na tutkhop khit uh tak ciangin, upate am thei teng tawi zongin ah ka na tutkhop khit uh tak ciangin ah lai kong na post khia a, deng in ah zong sia in ah tawm hong gen kha in ah, Pa Sangnote, Nu Mawite thu ngetsak hang a, amau zong tanu mei deih mahmah in ah lunggulh mahmah uh in, thu kingen in Topa in ah thungetna bangmah in ah tanu mei mah hong pia in ah, ni khat val ni nih bit dektak bang hong nungta in, tua khit tak ciangin ah, Topa geelna sungah aman i Pa Pasian kiangah hong ciahsan in ah, a neu naupang mahmah lai ni nih khawng bek pha pan mate. Ahi zong a nu gil sungah kha tampi, kha giat kha kua bang om in ah, a kha cing lo zong bel hi pian in, a lungtang zong a dam lo hi in ah, tuate sung panin ah tuzan in ah hong nusia cih i zak tak ciangin, i lungdam mahmahna zong kikohpih man nai loin, lungdam tak hang ei maw cih tawh hi in ah, inn ah zong kiphaman kei nai lo hi phial lehang, amau zong zato pan hong ciah thei nai lo hi mah leh, Topa geelna sung mah ahih manin ah, tu-in nauno in ah hong nusia in, sihna i pawlpi ah misi nei i hih manin ah, tua hangin ah zong dah mahmah hang a, i lungsim ah zong kiom thei lo hi. Kei bang maitai ding bang ka laihsai mawk peuhmah na ci kei in ah, ahi zongin ah Pa Sangno tawh ka kiho tak ciangin, Pa Sangno zong Topa Kha Siangtho in ah hong hehnepsak in ah tha tampi hong guatsak le kilawm ka sa ngiat hi. Halleluiah. Na puaksiam mahmah in ah, puazo mahmah in, amau vaiteng na van uh a, tua teng a man tak ciangin ah vaiteng siang ei cih khit tak ciangin ah, nitak kikhop tak ciang ahi zongin, i pawlpi messenger group te sungah ahi zongin ah kipulak in ah, i vekpi in ah sihgal hunte hi ta leh, nitak khawng zong hun om to in ah, hehnep hun khawng a om khak zenzen le zong, tuate ah i kihelkhop ding cih Jesu min tawh zong a kizasak pah hi hang. Amen. Pawlpi khat, innkuan khat i hih manin, i dahnate a kidahpih in ah, i lungdamnate ah a kilungdampih dingte hi ngiat hi hang. I thuaknate kithuakpih in, a lim al i nek le ne khawm hang ding hang a, hawm khawm ding hang a, i dah le zong dah khawm in kithuakpih dingte hi ngiat hi hang. Tua dingin ah zong, a diakin ah nute pate ahi zongin, nungak tangvalte na a sep a le zong, nasem lo inn ngak peuhmah pel lo, dahnate pawl i tuak takte pai hamtang ding i damna ka le. Amen. Tua ding mahmah zong i kithuakpihna, itna, i kilahna zong ahih manin ah cih a kizasak pah hi hang ei guai. Khai leh, hi in, tua kawmkalte sungah Topa in ei teng bang kikhopna, kikhop theih, biakpiak theihna hong pia mate. I Topa tungah na innkuan khawngah biakinn nong tun theih, na ta teng tawh nong tun khop liailiai theih pen Topa kiang pan na ngah thupha a lian penpen khat hi mawk ahi ve. Halleluiah. Halleluiah. Zato a omte zong si thei, inn a omte zong si thei. Ei zong i hun ding kiciangtan lo mate. En thei khol lo e, a kiciangtan zah. Bang ciang hi ding teng in ah, worship la i sungin tu zingsang ka thuzak teng tawh ka tuat tak ciangin ah, i lasak masak ah, ka hun khempeuh nangma khut sungah om ci hang a, A nihna ah, a patna le a tawpna nangma khut sung mah ci leuleu in ah, nakpi taka Topa Pasian Kha Siangtho hopihna ka sungah a thakin ngah mahmah ka hi ve. I hun khempeuh mihingte in ah kigelgel, kigegel, kigegel, kigegel in, ahi zonga deng ciangah bang piang ding cih a thei lote hi mawk hi hang. Tuate sungah cidam taka na innkuan a, na zi, na pasal, na ta teng tawh biakpiakna na piak theih pen hampha cih taka a hampha hi zen na hi ve. Na lungtangah na khut ngan la, kei hampha taktak hi ngei maw na kici dih vo. Halleluiah. Hampha mahmah innkuante hi ung na kici lai vo. Praise the Lord. Naupangte zong si in, nungak tangvalte zong si hi. A diakah Malaysia bang ihmu in ah sisuak khawng, nusia suak cih khawng tam mahmah in, kum ham mahmah, kum tam khin mahmah in ah a teknat cih khawng sangin tua bang pen kiza mun mahmah mawk hi. Ei hun ding zong thei lo hang a, hun tomno i ngahte sungah Topa thu nungtate lungngai in kikum khawm in Topa min i phat pen hamphat cih takin a hampha hi hi. Zing ciang i vai teng ding bang, deng ciang gen leng bang ci ding cih kithei nai lo bek hi in ah, tua bang i kei le kei bang zan i tang kihopih in ah, zing ciang in ah gupna thu sia hong genpih in ci in ah Subang lam pan in ah hong pai ding zong om in ah, aw, tua hi leh Monday ni lemkhan ci in ah, lungdamna thu, gupna thu, Suanpi bang nasep a pai nai kei le amah tawh zong khatvei kikum khawm ding ci amah lunggulh mahmah in ah, tua zong gelna khawng nei kei in ah, hun i cih pen nakpi takah a manpha ih lam ka phawk semsem hi. Tua ahih manin thu um mite in Topa adingin i sep theih lai hun i cihte pen, i kipiak theih lai hun i cihte pen, phat theihna hun nei lai, lungdam ko thei lai, ama thu nungta ngai thei lai cih pen hun manpha mahmah ahih lam a thakin phawk ding hi hang. Amen. Khut bengin Topa pahtawi khawm ziahziah lai dih ni ei guai. Praise the Lord. Nakpi takin ah tua teng ka lungsim ah ngom lua mahmah ahih manin ah lungdamna la hi, i dahna i pulakna la hi. Topa hong hehpihna a manpha hun i neihnate i kiphawksak nai le in ah hong gen to suak hi ing in ah nakpi takin ah nuam hi hang. Topa thupha tawh ko khathak, Sani ni thunget khawng hi ta leh, khathak thunget khawng hi ta leh na tam semsem in ah, zani bang a lamdang taka Cherasia teng Topa in hong puak mawk ahi ve. Halleluiah. Na sia lo mahmah uh hi ven. Cherasia teng khatvei hong ding sin dih ve ua le, khutbetna tawh muak dih ni ei guai, zani a thungetna hong pai ngiat teng. Ka laisai no gel bek hi kei ve uh ci om lai. Ka nute lungdam luai, Kimvung nang zong ding ve. A om uh hi in ah amau hong pai phei liliat uh in ah lungdam luana tu kik vo. Khatvei nihvei zong paisa om, hong pai cil tong omte cia pan ziahziah uh le na sia thei lua, fuh thei mahmah hi mawk ahi ve. Halleluiah. Nitak nai 4 a thunget kiman hi mawk ahi ve. Nai 10 le langa kipan. Teci pang ziahziah i nute zong Sani ni pen siate nong ngai din en teci pang ei hun hi bang ci sese nu in ah nai 5 pen hawmthawh lua hi mawk ahi ve. Nai 5 pen bel ei a dinga a hoih bek pian hi na ci na, hun bang kipia toto leng a zang toto suak thei hi mawk hi na. Tua pen i pawlpi sungah i kha dam mahmah cihna hi mawk hi. Halleluiah. Khut bengin Topa pahtawi leuleu dih ni ei guai. Tua khempeuh pen i Topa hong itna mah hi ven mate. Ei le ei a i hanciam kei cia kihul phelphal thei kei na mate. Piang lo kei a khatvei ciang la i kisunkhiat i kidawh mah a kul zel e mu. Hi in tuate sungah Topa in ah a diakin ah Cherasia teng bang, a dangte zong a thak khawng zong om mah, amau pen kimu ngei lo ahih tak cianga nukop lek zong pai cil in ah, tu kum a dingin ah mate teci pang ziahziah in tha kingah lua hi mai hi. I Topa in thupha piaksak ngiat ta hen. Ei an tang thungen pen Topa thupha tawh Sani ni pen numei naupang a papi a siate hi ta leh Pasian bawite bang Thangthang tawh a nih uh a nasep mang pai hi zen ahi ve. Nai 1 le langa amau kithawi uh in ah nai 2 lapa nasem pai. Zingsanga hi tengah 10 le langa thungen hong pai phot. An tang suaksuak uh ciang nasepna zong nitak dong an tang suak hi mawk ahi ve. Topan thupha pia hen o. Pasian bawi Thangthangte zong nasia lo mahmah uh ci. Pasian bawi bang ngo semsem lecin kilawm ve aw. Ngo semsem e. Ci leng Nu Kim Nun na vel kikkik ci sem. Ina Thangthang zong thupi mahmah mate. Ina nasem ding ci-in ah tangval lai-ah na ngen hak peuhmah lo in ah a nu bang nakpi taka lungdam a nuinui hi ta hi ve, Nu Niang Tang. Amen. Cidam mel mahmah a nu ta uh a. Hi sitset, ngo sitset, no suah sitset. Topa min phat hi ziahziah hi na. Teek hoih khawng na deuh le nungakte na ngai leu cin. Thangthang. U Thang aw khawng na ci phei leu cin ah. No teek hoih mahmah a nei ding. Amen ci pau. Amah zong mo hoih mahmah a deih thu a ngenngen hi maw, kaih tak cianga mate. Nuam hang ei. Khai leh lungdam mahmah hang inah tuni ei teng bek hi lo inah a kikhawm sasa teng bek Topa nong kimukhawmsak hi lo inah mi thak khat zong puakin Lianno, Lianno na omna paninah nong dinsak dia. Khutbetna tawh muak ziahziah ni ei ka laisai lawm. Nakpi takinah lungdam hang ei. Ei en koi venga omna lawm? Hatamas ah. Oh, Hatamas ah. Na bang sem na ia? An sai mah maw, meh kan khawng na siam ia? Ka laisai. Maw, ko meh kan khawng a siamte maw, mopawi khawng ai kei le lungdam bawl khawng ciang kikhawl khawm ngeingai maw, tua dinga min bang ciamteh pah ding ci hi pian ei ve. Tangval lai nei a, papi ta nei a? Val lai. Papi. Val nawn lote, a lungdam huai mahmah, zi mu zote amah Pasian maipha mu ci hi maw kai cianga. Tuate khawng pen zum ding hi peuhmah gen ziahziah ding. Zi nei ngei ta nga bang na nei ngei ci khang mate. I nei a le gen ziahziah ding. Thupha hi mawk hi ven. Amen na tawh kik aw le lungdam mahmah ei. Pa Khai le Pa Cin in thumvei khawng na nohset kik un la. Lungdam mahmah hi hang, nuam lua hang ei. Hi na, i Topa inah thupha hong pian a kikhawm thak zong om zel, a sunglam pana bang khang zel, i pawlpi min tawh tu kha le mai kha sung bangah nau et ding bang mate, li bang thum bang cih bah kizom a nei to kei ding. I zak kiaukiau dan a bat le a pai thak nih le thum zong om kei le hang kilawm mawk inah. Halleluiah. Thupha sang cihte pen tuate hi mawk kai ve. Nungak kua hiam zong tel lian nawn keng inah, gengen in hih na ta teng na thupha san dan pen Malaysia teng khat ai kei leh million 1, million 10 a hong kikhek ding cih leh phal peuhmah kei nite kha cih leh amah zong thukim mahmah sa mai ve. Tuate cianga tanu tapa i cihte khawng pen ngun le kham tawh lei thei lo hi mawk hi inah, Topa kiang pan hong pai thupha i ngiat in a hampha mahmah, a khang mahmah, thupha san cih takah a sangte hi mawk hi hang. Lawm aw, nang bang gah pha taktak ci-in a kici lai sin mah. Halleluiah. Amen. Khai le lungdam hang inah, tua ciang kong pau toh ci-in inah, deng ciang thu zaksak mate kong zop toh ding le lah, a om bang toh ci-in upate zong na kiging un la thupha tampi hong gen ziahziah ding uh hi. Pa Lam Cin, amah nung tut le kilawm tak ci. A laisai, na puan tawh sitset mawk, palem tawh na kilenlen leu cin maw. Nuam hang ei, na sia lua ci. Khai le, hi na church choir sam to ni na, tua khit tak ciangin thu zaksak ding a om a le, a om bangbang department kim panin ah i hong ding a, tua khit tak ciangin ah siapa in ah a kisam bang ap ding, pawlkhat pawlpi min tawh sep ding ahi zongin om kha ding ahih manin ah tuate aman hong zom to in, tua khit tak ciangin ah thupha san hun tawh hong zop to suak nading cih tua a kizom in ah a sam to hi ni le. Khutbetna tawh muak khawm ziahziah ni ei guai. Ken thuzaksakna khat hong zom pak ning in ah, hi in tuni tak i lasak ziahziah, sorry zenzen, tuni tak bangci kha ngei, 12 bel sat khin ta. Maw, 12 bel sat khin ta, ngah sam. Hi in ah, tu sun a de, tu mah in ah i sak ziahziah la na kici ngei cia Topa min i phat ziahziah, mipite nong tha ngah lua, kam ka heuhau ngeingai in ah. Khut hong bet sam zel kei uh ci. In ah, i late pen, church choir te pen ni li ni kikhop tuak ciangin ah kisin in, nupi papte ahi zongin ah, khangnote ahi zongin ah, i vekpi in khawlkhawm in ah sinkhop thei hi cih zong kigen nuam hi hang. Khangno pawlkhatte in ah, hi in ko ni li ni tak lah la sin hong pai man lo a, kikhawm man lo a, a cih zong pawlkhat om hi hang. Tuate in ah group sungah hong kikhak tak ciangin ah, a link tawh hong kikhak ahih manin, tua a la na ngai le uh cin ah, Nipi ni hih mun ah church choir in ah sak thei, Topa min phat in ah, i vekpi in ah din toh khop thei hi cih tua a lunggulhte a dingin ah kizasak nuam hang ei. Hong hilhsakte zong Topa'n thupha hong piaksak hen. La teel kua hia le tuni? Tuni a pen nang teel maw? Aw, Nu Cing Sen in teel nai lo maw? Na zongzong lai hia? In ah, tua kigen nuam pak hang in ah, deng ciangin ah khangnote, tu tunga pen khangno makai teng bek hi lo in ah, khangno bup i tutkhop zel, tua deng ciangin ah i vekpi in ah khangno a kici khempeuh, nungak tangval laite le kum 12 panin i lunggulhna ka le kum 12 panin 45 kikal ciang zong kitukhawm thei hi cih tua gen nuam hang ei. Tua hi in ah i vekpi in tukhawm ding, gel ding om le gelkhawm ding in ah kamkupna neikhawm ding hang a, a tawpna khangno makaite in ah gelna khat nei in ah hong tu zahzah tawh an nekhawm ding ci ei. Tua hi in ah tua tengah i vekpi in i kihel ding cih tua Jesu min tawh a kipulak hi hang. Lungdam ei le. Nek ding vai kizasak khin ih ciang ken, nungkala meeting-te, matante simkikna hong nei ning maw? Na nungkal in ah meeting kinei in ah makai bup meeting maw? Makai bup meeting March a ni 13, kha 3, 2022, a mun HLC sangin maw? In ah a hun pen nitaklam nai 4 le lang panin ah hun kipan in ah, phatna la kisakhawm ngeingai in ah tua khit ciangin ah Sia Hau i thungetna tawh hunte kipan to hi. In pawlpi in ah KFC hong vak in ah KFC zong kine ngeingai hi maw? Ko lim na sa mahmah ung e. In ah, siapa in ah, Lai Siangtho mun khat maw, Rom a lian 12 a neu 9-na simna hong nei in ah tua tawh meeting-te kipan to hi ci maw? In ah, masa in ah agenda-te hong sim masa ning e. In agenda khatna, agenda khatna bus vai maw, i bus-te tai kiksak nuam ta ahih manin ah bus vai, tua tak ciangin ah mission vai, tua ciangin ah media lam a kisamte, media vai ci ni, tua ciangin ah HLC sang sia ding vai, hih teng kikum in ah, a masa penpen in ah bus taisak ding vai ci in ah, mai kha Nipi masa ni in ah bus taisak ding cih kithukim hi ci maw? In ah tua tengah, in ah tua bus a tai nading munte zong hong gen vet ning ei maw? In ah, a khatna Pandan Yaya maw, bus a gopite khat hong tai ding maw? Tua ciangin ah Chehaya panin zong khat hong tai ding. Tua panin ah Pudu, Maludi, City View. In ah tua thum kigawm ding in ah, bus a neute hong tai ding maw? Tua tak ciangin ah, Cheras Ria tawh pandan padana tawh Pa Pau in tavuan hong la ding. Tua khit tak ciangin ah pandan in dah pen bus a neute khat mah tai ding. In ah tua dan in ah kithukim hi maw. Tua tak ciangin ah bus lampangah tavuan hong laksak ding a kisehte hong simsuk ning ei. In ah Pandan Zaza panin ah sun tawh ken bel hi tengah zan cingin ah nitak lam suak ve maw, i zan i kikhop cianga zong a kitaisak ei tak ciangin ah Pandan Zaza ah Upa Pa Kham Pu maw, Upa Pa Kham Pu, na khut lam pak Upa Kham Pu, amah nitak sun tawh zan tawh aman tavuan hong laksak ding maw. Tua panin ah Chehaya panin ah sun tawh zan tawh tavuan hong laksak dingin ah Pa Siam Bawi, Pa Siam Bawi om na, a lai sai hua tengah. Pa Siam Bawi in ah maw, Chehaya te maw. Tua tak ciangin ah Pudu tawh, Maludi tawh, City View tawh tavuan hong laksak dingin ah Nu Mang Ngek. Na khut hong laptosak lai uh. In tua a zenzen a hih theih lohna, senpi lohna cih khawng om a leh Nu Vung Boih tawh maw, amau gel na na contact ziahziah ding hi uh teh. Tua ciangin ah Pandan Indah panin ah Pa Khual maw, aman pen Pa Khual i om na guai, khut hong lam aw, ei, Pa Khual, lungdam mahmah ei. In ah Pa Khual in ah sun lam tavuan hong laksak dingin ah zan lam cianga pen Cheras Ria tawh, Pandan Padana tawh, Pandan Indah tawh zan lam pen Pa Pau in aman tavuan hong laksak ding maw, hong kha kawikawi ding cih. Ye, in ah tua bus vai tua teng hi cin, bus tawh kisai ah tavuan hong letsak ding, hua lam a bus pite tawh a kicontact dingin ah a masa in ah Sia Thang Ta, Sia Piang, Upa Pa Thang Pu maw, amau teng kiseh hi. In ah tua ciangin ah a zendan in ah pai ni in ah mission vai. Mission vai pen nidang a tukum pen nga kikhan maw, mission nidang a pen 15. Hi in ah tukum pen upna tawh nga kikhan hi in ah, tua pen Kawlgam ah thum, hih Malaysia mi nih khah ding i cih hi in ah, tua Malaysia mi nih dingte pen tun hong gen ta ding. Amen. I zan nuam hia guai. In ah hih Malaysia i deih pen in ahih leh bang hiam cih leh Kawlte lak le Zomite sungah maw mission hong sepsak dingin ah, a masa penpen in ah Kawlte lakah hong sepsak dingin ah i up maw om na guai. In ah Tang Siam Lian, khutbetna tawh puaksak bo guai. In ah Tang Siam Lian in ah Kawlte lakah maw aman mission hong sepsak ding hi cih, tua ciangin ah Zomite lakah kua i ta maw? In ah Nu Mang Ngek maw? Khutbetna piaksak bo leh. In ah amaute in ah mate, i pawlpi a dingin ah mission hong sepsak ding, Malaysia hong sepsak ziahziah ding uh hi cih tua theisak nuam ing ei. Tua tak ciangin ah HTLC sangsia ding vai maw? In ah HTLC sangsia ding vai ah Pa Tungpi, Pa Tungpi pen sangsia dingin ah kithukim hi maw, full time sangsia dingin ah kithukim hi cih hi in ah, khasum zong full time te zah mah kipia ding hi cih maw. Amen. In tua tak ciangin ah media te, media lam vai ah pai ni maw. Media te kikumkum in ah, media vai kikumkum in ah, media vai ah pen zat ding tampi tak om maw, lei ding zong tampi tak om. In ah a sum pen 8,000 val khawng a bei ding cih. In ah media vai pen a vekpi in ah kikumkum in ah tua tengah a kisam bangbang pawlpi in ah lei dingin ah kithukim hi cih, khutbetna tawh muak ngeingai ne guai. In ah tua tengah sum a beite pen pawlpi in si photphot ding. Inah tua pan meeting kik ciangin a kikum kik ngeingai leuleu ding cih hi. Inah tua vai khempeuh teng pen media van hong leisak ding, vai khempeuh teng tau an hong laksak ding. Tau an hong laksak ding inah media te mah kiseh pah maw. Ci-inah a tawpna vekpi thu kingen inah Sia David thungetna tawh hunte kizawh bawl hi cih tua teng mattan simna kei kong neih theih hi in cin, a kisam om lai le la mate siaten hong behlap un la, tua zah ci ni leh lungdam ei. Lungdam hang ei guai, tu zingsang inah biakinn a pai thei lo mi tampite lakah Topa'n ei teng a hehpihna hong ngahsak ahih manin i Topa'n pahtawina khempeuh tang ta hen. Shalom. A ngaih mahmah shalom kici ni ei guai, khatvei shalom. A ngaih mahmah in shalom. Shalom daihna mimal khat kim tungah hong tung ta hen. A diakin pasang note, numawite tungah shalom nopna i Topa'n na tungsak ta hen. Lai sung pana hong kikhawm tangval pawlkhat zong om in, nupi papi pawlpi mite zong inah mun tuamtuam pana hong kikhawmte adingin khatvei a ngaih mahmah shalom ci khawm ni, khat, nih, thum. Shalom. Shalom nopna a gal pana hong en mimal khat kimte tungah hong tung ta hen. Nuam hang ei guai, i pawlpi Topa'n hong behlap zel ahih maninah sunglam pana i khanna tuni nau-apna mate nei ni maw. Lawm khuppite nong kikhawm uh hia, na khut hong lam vo. Ke lungdam ai leh nau-apna tawh pan ni maw leh. Nau min Mang Deih Lian, Pa Khuppi le Nu Luante tung paninah Topa'n hong piak hehpihna tawh a mai-ah hong pai unla, khutbetna pia ziahziah ni ei guai. Nu Luante, Pa Khupte. Nu Luan om thei hia? Khut beng lai ve ua guai. Mihau ding, milian ding Topa'n hong pia hi mawk hi ve. Hi. Pai dih vo, pai dih vo. Ka lai sai Lawm Khup zong hi khawng a, chairman sem a mate, hong nui zialzial. Dena Sia David in gah pha mahmah ci pen amau bai ve. Gah pha mahmah uh ci ei ci ni ei, khat, nih, thum. Gah pha mahmah uh ci ei, na sa lua. I Topa thupha hi mawk hi, halleluiah. Khat veivei kisuang thei hi hang ei, Lawm Khup kisuang vet ken aw. Angtan mahmah ding, dena Sia Hau in zong gen mate, angtanpih dingte ve tuate. Naupai khawng tak cianga kuang min mu kei kha leh ci ding. Zi khawng pai tak cianga mate, gilbang dawksak kilkel ding a pai ding hi ngiat ahi ve. Bang hiam cih leh Pasian thupha na sa lua hi mawk hi. Inah nakpi tak lungdam hang. Joseph, sorry, Joseph ci kha ing ei. A min mai-ah om kei mate. Phamawh lo. A sitset hi pah lian ahi ve. Ka tanu in a, kei zong ka min mai-ah ding tua khat ding ci ci in a, Zo Zo in. Zo, ahi theih leh na min mai-ah koih dah ni. Nang a pen tua dan mah i hih zaw dia, kici zel in mate. Mary ka deih hong ci ci hong siausiau ve. Ina. No zong zan lam tak ciang a gol tak ciang no na koih lo hong siau ka thei maw. Hong siau a le zong kikum kik ding. Nakpi tak lungdam hang. Nau neih pen baih lo inah tuni zong dena i zakna om mah bangin mate. Van Hon Kim aina, pasangte a pen. Vum Sian Hon hi zaw mate. Vum Sian Hon hi inah a min zong kiphuak khin. Ahi zong inah Topan ni kileh inah mate, Job inah, ka nu gil sung pan inah bangmah loin tangguakin ka suak a, tangguak mahin ka ciah kik ding hi a ci mah bang inah, leitung haksatnate, COVID-19 te a kipan inah, gal kikapna thawmgingte, patauh dipkuatnate thei kha man lo inah, Topan a ni mah inah hong laksak kik ahih man inah, i Topan khual mahmah hi kha ding hi ci-in ah ngaihsun ing. Tu zingsang in ah, zan nitak in ah ko siate in phone kiphawk kha nawn lo. Pa Sang in ah message na puak in ah, siate mate kiman kha lo, zingsang tak ciangin ah kei zong mu pan in ah, lungnuam het lo hi. In ah, siate kiangah kei va pai ning ei ci-in ah biakinn pai ma in ah ka va pai a, Khaikhaite, Joel-te, tua ciangin ah Pa Tuang i cih mate, Pandan Jaya gamlai Tuang pen mate, a gol binben pen na om in ah, ka laisai Tuang nang na om thei hoih mahmah ei, ko la biakpiakna om mawk ahih manin ah, kikhop khit tak ciangin ah siate upate tawh a hi thei teng hong pai kik nung in ah, Pa Sang in ah zum lamte tawh vai a sai sung in ah kong pai uh tak ciangin ah no zong na vai uh man kha ding ahih man ci-in ah thu ngetsak in ah biakinn lam a zuan hi a. Hi ta leh tuni in ah den a khangnote tawh i church choir i sak ka lungtang lawng kha mahmah in, i khuahunte le i latelte zong kituaksa mahmah ing. I Topan na khempeuh ahi dimdiam dinga a na bawlkholhsa hi. Na khempeuh tung thuneipa, na khempeuh tung thuneipa, nang na kicing hi ci-a i sak. En tu laitakin ah Pa Sang bang a birthday ni hi in ah, ka birthday ni ahi ve sia tuni hong ci in ah ka lungnuam het lo vat in ah, ahi zongin ah Topa in ah ei a dingin a sia hong gelsak ngei lo hi. Halleluiah. Tua ahih manin ah dentak ciang upate siate kipai ding a, Sia David hong zaksak mah bangin ah i pawlpi sungah i deih loh pen ci ni ei, i welcome het loh thu den deih ta kei leng hong tungsuak mawk ahih man tua tengah hun i piak theih ding mate, siate hong pulak tak ciang cih tua kipulak hi hang. Nauapna lianpi mah i hehpihna tawh mah i stand na kiging kei kha mawk ing ei. A tungah ang kahto vai lo. Mipi lam ngan hi maw? Mel hoih sa ia le guai. Kiu kiu a pa sun mahmah mawk ei. Lawmkhup in khatvei ciang pulpit hong ngah le bang teng teci hong pang diam thei khang in mate. Ngaklah mahmah hang hi. Ina amau zong nung ina Nu Luan mate thu i ngetsak hi napi ina Topan a nu tawldam hithiat ding mah ina hong laksak ina zangsing gialah mate ina a vuina kinei ina dahna kahna kawmkal lakah nauno zong Topan cidamsak ahih manin leitung ahih manah guai hite khempeuh ei thuneihna hi lo mawk ahih maninah ahi zonginah na khempeuhte tawh thunei Topa neih maninah nau zong Topan cidamsak dinga i nu i phawkna mate i phawknate lawmkhupte nupa zong Topa hehnepna kici i ngahna Topa nong suaksak henla hih tano i muh siminah i nuntakna lungdamna mataw hin a pi phawkna zong i pah dinga lungdam takinah Topa hong piakte sim thei inah en Topa nong muang ta ahih man i tate hoihtak pattah thei ta ding, biakinn tunpih thei ta ding Topa hong muang ta hi cinah i laksiam dingin a zong hih lai mun pana gen nuam hi hang. Na khut hong zan inla mate nau apna nei inah no zong thupha hong piaksak vo guai. Khan hoih khan phan khang inah Topa minthan nading, Khazih gamzai nading le nu le pa kipahna tano hong suah nadinginah hong pia i Topa mai-ah apna nei khawm ni. Mang Deih Lian apna nei khawm ni leh. Halleluiah, Topa Pasian, ka thungetnate uh nong dawng a, Topa tuni-in Lawmkhuppi le Nu Luan sung paninah Topa Pasian a manpha mahmah tano na kammal Lai Siangtho sungah en un, tate pen Topa tung pana letsong hi a, tapate pen amah hong piak thupha ahi hi na cih mah bangin nong piak thupha na biakbuk siangtho pulpit siangtho tungah ap kik thei dingin thupha nong piak manin nuam ung, lungdam ung Topa. Tuni na Mang Deih Lian Topa Pasian gil sungah om lai-in thu kong ngen uh a, khut kim khe kimin bilvaksa mitcimsa in Topa organ khempeuh daminah Topa Hih lai mun a ap kik theihna thupha nong piak man nuam ung. Ka neih uh Nazareth Jesu min tawh mangdeih lian thupha ka pia uh a, nangma minthan nadingin, Khazih nangma gamzai nadingin, nang a dingin hong ap kik ung. Nangman tavuan hong laksak inla, pawlpi innkuan saziante bekah min a kigelh hi loin, na vantung tuuno laibupi sungah nuntak tawntungna a ngah ding mite a kigelhna laibu sungah hong gelhsak inla, Topa Pasian, khan hoih khan pha in khangin, mipil misiam, mihau milian suak henla, midangte adingin Abraham mah bangin midangte ading thupha a suak dingin, tunin ka neih uh Nazareth Jesu min tawh thupha ka pia uh hi. A nu a pa kipahna, lungdamna, pi le pute kipahna suak henla, a min a kilawhna munah, mangdeih lian a kilawhna munah, mainuihna, maitaina, lungdamna a mu in, midangte nangma hoihna a muhna hong suaksak ta in. Jesu min tawh na khut kuak muanhuai sungah hih nau apin lungdam kong thu ngen, a nungta ka biak ka Pasian aw. Amen. Amen. Lungdam ei le. Nuam ang ei guai, khatvei tano khut bengna pia ziahziah lai ni, mangdeih lian. Zan lam ciang min i zak kik tak ciangin ah, ka lai i Topa hoih lua hi lo maw ci-in ah, gam thumna maw koi hiam ah khat ah kimu kik ding i hih manin, tua hun tak ciangin ah i Topa thupha simkhawm kik ding hi hang. Amen. In ah, tu den a upaten hong zaksak mah bangin ah, pawlpi sungah Topan an lak ding tampi tak om a, an la ding mi tawm. Zani in nupite khat in ah a mang hong share in ah, thungetna sungah hih lai munah ko a pai thei tengin ah Topa maipha na zongin, khitui naptui tawh Topa khephung na zuan in ah, lungsim hong lawngkha mahmah hi. An lak ding tampi tak om zihziah ci-in ah hong genin ka lungtang hong lawngkha mahmah. Hun nunung sungah ute naute, khuadak un ci Topan. I kha mitte, i leitung mitte si-in i kha mitte hong i hon tak ciang, an lak ding tampi tak, midang sadang zong hi nai loin, ngai ngam keng e laizomte kahna ci-in ah la i sak mah bangin, ngai ngam keng e maw laizomte kahna, sinlai hong phawng e, mulkim huaisa na maw, va honkhia meng in, va lehkaih lo ding maw, kangmeili mulkim huai a tun ding gel ngam keng. Amen. A pia theiten pia hang a, a sem theiten sem hang a, a gen theiten gen hang a, kuan theite kuan hang a, Topan i pawlpi hong thukimpih i sepnate hong behlapin hong pungsakin hong khangsak ngiat hi. Halleluiah. Tua mah bangin ah a sunga nasem dingte zong i vekpi in bel Topa nasem hi hang a, ahi zongin ah official zaw deuh in ah pawlpi tawh kizomin i mission nasepna ah Kawlgam ah, USA gam ah, Malaysia mahmah hi taleh India kizoppih siate nei diudeu hang a, Topan hong thukimpih ahih manin Sia Genpute, Sia Mungpite hun pek a kipanin ah i mission nasepnate tuni dongin ah kitat loin ah Topan tuni tan ciang hong gualzawhpih hi. Halleluiah. Tua ahih manin tuni in ah nung kum thak in ah i hih nop hi napi in a meeting kimu pak lo ahih manin mundang ate kibehlap khin hi napi in ah Malaysia ading ngiat in ah ci-in ah tukum i behlap nop pen tuni in ah ap thei ding dinmun ah Topan hong tunpih ahih manin i Topan pahtawina khempeuh tang ta hen. Mission adingin thu ngenin a piakhia, a kuankhia, a semkhia mimal khat kim tungah i Topa hehpihna thupha hong tung ngiat ta hen. I vekpi in ah i sepkhop hi a, khat kia in kisem zo lo ding hi, nih kia in kisem zo lo ding hi. Pawlpi cih taktak bel thu-um mite kihi a, ahi zong i sepkhop nop bang leh tua thu-um mi ahi mi siangthote kipawlkhop loh a phamawh hi. I pawlpi ah mimal in sem thei ciat hang a, ahi zongin i phalzah ciat mah sungkhawm in ah i koihkhop tak ciang a mi ding hi taleh i kizoppih ding mi a behlap zo hi hang cih zong tuni in ah i Topa hehpihna khutnuai ah Semkhawm diamdiam, pangkhawm diamdiam in, siate, upate, makaite vaihawmnate hoih zong sakim lo kha mai ding ahi zongin ah, i kizuih diamdiam manin ah Topa in hih tan ciang hong tunpih ahihna zong tuni in ah ka pulak nuam mahmah hi. Mihing i hih man i vaihawmna kicing lo a, hoih kim lo hi. Ahi zongin ah a vaihawmte vaihawmna thukimpih in, i mission bawmte, hiah Sia Hau in ah sayen hong bawlin hong khakin, a nung a kikoih in ah, tukum bang hi leh pen bel zong kidong loin, i lunggulhnate Topa in gualzawhpih khin. Halleluiah. Sawma khat mah bang i ciang zihzia tua lai munah sawlzawh thu le aanat taka zongah kicih hi khol lo napi in, na innkuan sung pan, nang mimal sepna panin ah Topa ading ci-in ah ap in ah nong khenkhia, nong khenkhia. Zani khawngin ah zong hih lai munah teci kipangin ah i donghute, i piakkhiatnate Topa sathau nilhna om taktak hi ci-in ah ken ka confirm mahmah hi. Halleluiah. Topa in khitui tawh hong confirm sak ngiat hi. I sepsa khempeuh Topa thukimpihna om ngiat a, a lungtang sukha ngiat a, i manin khatvei khutbeng a kipsak ziahziah ni ei guai. Halleluiah, halleluiah. Tuni-in a semsate, a sem laite hi ta leh, a sem lai dingte Topa kipan thupha hong pia ngiat ta hen. I thangah dan kibang lo a, i piakkhiat nop dan kibang lo a, ahi zong Topa in i pawlpi sung piakkhiatna mun peuhpeuh ah i pankhiat ngiat pen thupi mahmah, i Topa lungkim a, i Topa in lungdamna khitui khawng luangluangsak mawk hi. Zanin a ko a pai thei teng khukdin ki-ap dih ni ei guai. Khat le khat thupha kipian ei mahmah ki-ap ni. Topa ka pawlpi bup un hong zang un ci-in ah ka na ki-ap uh a, hih hun nunung sungah Topa hong zang in. Khang khat bekbek nungta ding ka hih manun ah nang a ding hong nungtasak in ci-in ah, zanin ah gimkholh lohpi, gelkholh lohpi in ah tua bangin ah thungetna kipai in, ute naute tun i vekpi a nong pai thei lo, nasepna mun a omte in ah nasemte zong kong phawk uh a, ko a nasem lo zaw deuh, a off day ngah zaw deuh teng na paikhawm in ah, i pawlpi bup tangin ah i Topa mai-ah khitui naptui tawh Jesu khe len in ah thu na ngen in, a thakin na ki-ap kik ngiat hi ung. Halleluiah. I Topa kiang pan itna, veina, lainatna mimal khat kim sungah hong tung ngiat ta hen. I veina, i itna ten hong piakhiasak zo a, i piakkhiatna nuam hong sasak in ah, mite in khaw lo hong ci phial ta leh, e, khang khat ka dam sung ngette na nek theih lohna, gutate na guk theih lohna, vantungah khol ding pen kei a ding a khol hi mawk lo hiam cih ngaihsutna Topa in mimal khat kim sungah hong pungsak semsem ding a, Malaysia hih bangin i tuah tak ciang tu zingsang bup ken ngaihsunsun. Ka paina peuh ah Topa tawh kiho in ah, aw Topa, mailam zing ciang bang piang ding cih zong a thei lo. Kamsia leng thong zong a kitung thei, kamsia ci kei ni in ah, Topa geelna, Topa theih deihna om leh thong zong a kitung pak thei, zato zong a kitung pak thei dinmun kikal ah, kote pen na hong semsemsak, nang a dingin kalsuansak, nang a ding hong piakhiasak. Halleluiah. A min hong pahtawitawisak, hong lamlamsak. Hih lai mun ah i diang lingleng laitak Topa in koi bang a musak hiam cih leh, aw Topa, kote leltak hong na mai-ah hong phat lengleng thei, nang lungdam mahmah, hih lai hampha si hong Topa in hong cisak mawk hi. Halleluiah. Innkuan kimin Topa maipha zong thei lo mi tampi tak om hi lo maw? Nupa pa in Topa maipha zong nuam mahmah napi in a khuan a ngah lo mi tampi takte lakah tuni-in gen thei zel ing. Nupa pa tukhawm ngiat a, innkuan kuan a tukhawm a, biakinn nungzot pen i Topa hehpihna thupha hi. Halleluiah. Topa in mimal khat kim hong hopih kim ciat ta hen. Dena i simkhiatte, Numang ahi zongin ah, Siamlian ahi zongin ah, Pa Tungpi ahi zongin ah, tuni-in ah apna nei nuam hi hang. A mai-ah hehpihna tawh hong pai nadingun ah Jesu min tawh a cial hi ni. Sawltak Lai Siangtho sungah hong paipai vo Numang. Pa Tung, Siamlian zong maw. Khutbetna pia ziahziah ni ei guai. Topa dinga kalsuante, lungdamna thugen dinga paite khe bang zahtakin a etlawm ci. Lai Siangtho in, halleluiah. Etlawm ngiat hi. Topa dinga hong kipiakhia, Topa gam a dinga ka sep theih dandan un ah, mission ah kizom in ah, mapang nung ci-in ah hong khensat a diakin ah Siamlian le Numang tungah nakpi tak lungdam mahmah hi hang. Pa Tungpi zong Sia Gen Pu hut lai pekin ah pawlpi ah drum tumin citak mahmah in ah nipi ka pelh pen ci-in ah a teci panglan khat khawng om le hi ding hi ci ahi ve, kum 7 kum 8 sungah maw. Topa in en i ciapteh zawh loh hangin ah Topa ding a i piakkhiat pen Topa in ciamteh hi. Halleluiah. En mangngilh kha ding hang a, tua in zong Topa in mangngilh lo hi. Pa Tung zong Inn tungah Sia Thang tate, Siamah Zazam, Siamah Cingnute, Siamah Kimvungte, Siamah Kheknote tawh mate kithuah inah, Palemte, Nu Sandeihte tawh kithuah inah, amah zong hong papau le a tawpna full, full in sem kei ta le a sepsep le full i ta i cianga, tua i cianga makaite in full ai a i zat loh theih loh ding i cia a kinungvaihawm hi zaw hi. A man pen a semsa hi inah, nakpi takinah patung zong mun dangah sem hi lehang khasum tampi ngah ding hi hang. 1500, 600, 1800 a tawm pen hi in, ahi zonginah pawlpi a dingin ka kipiak zawh sau lo ta e, siate aw, makaite aw, ci het lo inah, Topa a ding mah in hong khensat inah hong kipiakkhiatnate hangin nakpi tak lungdam hi hang. Sun khawng na hawh sin lecin uh sang ngam aw, off day khawng na ngah uh tak ciang inn tung na kah unla, sang thupha pia ding hong pai hi ngei na ci lecin uh, patung bang pen computer a hilh nop tawh, music a hilh nop tawh mate. Hi inah sang naupangte bang inah mangla khawng sa ziahziah inah, solfa tawh tua i hymn bookte khawng sa ziahziah inah nakpi tak thangah huai hi. Tuni inah Topa ding hong kipiakhia a tate, Lai Siangtho sungah amaute in antangin thu ngenin Topa bia-in om laitakinah Kha Siangtho inah Paul le Barnabas hong piakhia un ci ahih manin, amaute in zong amaute khukdinsak inah a lutung vuak khut nga inah a sawlkhia uh hi ci. Halleluiah. Topa Kha Siangtho inah amau teng a thak inah 2022 a dingah ap thak dinginah hong piak ngiat ahih man khatvei khut beng ziahziah lai ni guai. Halleluiah, halleluiah. Inah Lai Siangtho mun khat kong sim dinga, tua khit tak ciang inah siate upate a i thei tengah a mai hong pai ding uh a, khut nga ngiat inah amaute thupha pia inah thu ngetsak ding hi hang, apna nei ding hi hang cih tu zingsanga i Bible study sung paninah hong sim nuam ing. Philippi a lian 4 a neu 3na pan hong sim ning ei. Hih numei nihte in Clement le a nungta mite a kikhumna Pasian laibu sungah a kikhum ka naseppih dangte khempeuh tawh lungdamna thu a kizelh nadingin nakpi takin kei tawh na hong semkhawm uh ahih manin, citakin kei tawh na a semkhawm note in zong amaute gel na huh nadingun kong thum hi. I simkhiat a kammal Topa'n mimal khat kim a ding thupha hong suaksak ta hen. Paul in ah lungdamna thu a kizelh theih nadingin citak takin kei tawh na hong semkhawm ci. Halleluiah. Topa na pen kisem thei tek a, ahi zongin ah pawlpi dungzui in ah i sepkhak pen kei bang angtang mahmah na hi. Tuni in ah pawlpi dungzui a kipiakhia a tate Topa'n thupha hong piaksak ta hen. Paul in nih vei tak kei tawh na a semkhawm ci-in ah, tua bek hi lo in ah note tawh zong a semkhawm ci hi. Halleluiah. I vekpi a i se a semkhawm i hihna Paul in ah na gen hi. Tua ahih manin ah siamliante, numangte, patungpite, amau mimal in ah zong a semsem mah uh hi. Pawlpi tawh hong kizom ahih khit uh tak ciangin ah a sepsa teng mah a sem ding hi lel a, pawlpi in thungetna tawh backup in amau zong thungetsak in ah official a kizom cih ciang bek hi zaw a, tuni in ah i mission kizoppihte lakah amau Malaysia a diakin ah a masa pen pawlpi sung pan maw, Topa'n a ban a banin hong kizomsak lai ta hen. Halleluiah. An lak ding tampi om takpi ahih leh an lak nasem a sem ding pen eite i masuan hi. Thugen mite in tavuan nei hi hang. Ko siate in lampi hon ding i mun tek kibang lo a, thungente in Topa'n a lo nei, Topa'n ah nasem tampi tak hong sawl nadingin thungente in ngenngen in ah siate makaite in Topa'n lemasak leh a kongkhak hon theihna tawhtang i kem hi. I vekpi in mipite a kipanin ah sia siamahte, upa makaite Topa'n hih lampi ah zangtakin hong tonpihpih lai ta hen. Malaysia gamah tampi tak kisam lai hi hang. Tua ahih manin ah, mau i pankhopna tuni a sau deuh in ah a kigen hi hang. Siate hong pai unla, makaite hong pai unla, khut nga in ah thungetna i nei ding a, ken sathau nilhna hong nei ding hi. Mipite in zong Barnabas le Paul pen Kha Siangtho in Topa in ah kei a dingin hong khentuam un ci ahih manin, amaute in zong Topa thu nial loin lungkim takin ah thupha pia in ah khahkhia a, hong paipai uh a, Europe ah Pasian thu hong tungin, Rome dongah Pasian thu hong tungin, Jerusalem pan Judea, Samaria, leimong dongin cih Topa kammal Pasian in vantung pan piangsak ziau loin a mite mah zangin piangsak ahih manin, tunin thupha i piak ding a mite tungtawnin i Topa hong sawlna leitungah vak kawikawi inla, mi khempeuh tawh lungdamna thu na hilh un cih, tua lungdamna thu a kizelh nadinga i sep khempeuh, sangsia sem ta lehang, evangelist sem ta leh, i sepsepna munah lungdamna thu a kizelh nading ahih manin ah i vekpi in ah thupha pia in ah i khutte zan in ah i sanggamte Topa ding apkhawm ni. Halleluiah, Topa Pasian lungdam ung ei. Halleluiah, Pa Pasian lungdam mahmah ung ei. Topa tuni-in Paul ute Barnabas te tungtawnin Topa nangmah hotkhiat lungdamna thu mi tampi takte na zak theih nadingin, thah dinga kikaikhia mite a kilehkaih kik theih nadingin, si nading khuk lam a zuan mite nangmah itna hehpihna huangsa hong lut theih nadingin, hotkhiatna lungdamna thu a kizelh theih nadingin Topa, aw nangman tuni-in kote a hong seppih ding numang ahi zongin, pa tungpi ahi zongin ah, siamliante tunin khensat theihna, lunggulhna nong piaksak manin nuam mahmah ung ei Topa Pasian. Tuni a kipanin Topa Pasian a sepna, a bawlna, a sungtumna, a pusuahna uah a kilamdang ngiat in ah Topa nangmah ompihna, nidang tate sangin a zaw a thupi zaw, aw Topa Pasian nangmah ompihna lamdang Topa nangman hong ngahsak ta in. Na minthan nading, na gam zai nadingin Topa hong zatsak ta in. Amaute nuntakna hangin ah mite nangmah hoihna mu henla, nuntakna nei nai lote nuntakna nei ta hen. A lamet bei mite lametna ngah henla, a lungkia sintawl mite nangmah sungah lametna nei kip nei ta hen. A lungdam thei lo mite nangmah sungah lungdamna, aw nangmah sungah nuntakna kiptakin nuntak theihna nei ta uh hen. Pa Pasian nuam mahmah ung. Paul u le Barnabas te, pawlpi upate in ah, siate in ah, apostle ten khut ngan thu a ngetsak uh tak ciang, amaute zangin ah Topa, singlamteh tua nong sihna thu, ken note a dingin ka gimthuakna, note a dingin ka sup ka baina khempeuh a gen zong na gen khin zo kei ding uh hong ci Topa, tuni-in nangma hehpihna lungdamna, nangma hotkhiat lungdamna thu a gen ding, aw mite tawh telsak a theisak dingin ko zong bangci sep ding cih tel kei ung. Siamlian ahi zong, numang ahi zong, pa tungpite sungah ama mun ciatciat ah Topa, Kha Siangtho in amaute lam na lak inla, a gamtat kampau zia ding uh, aw midangte tawh kizop zia ding uh nangman lam hong lahsak tawntung ta in. Amaute hang na tungah lungdamna kong ko hi. Khazih le na pawlpi, na phungvuhna, na angvanna, mi tampite in Jesu khephung a zotna suak ta hen. A lungsim kikhatin ko tengin ah Jesu min tawh thupha pia in, na khut kuak muanhuai sung na minthan nadin hong ap ung, a nungta ka biak ka Pasian aw. Amen, amen, amen. Lungdam mahmah ei le. Upate, sia siamahte lungdam lua ei. Numangte, pa tungpite lungdam ei. Topan thupha hong pia hen aw le. Nuam hang ei. Ka vei khut betna nasia takin pia lai ni ei guai. Halleluiah, halleluiah. Amau pen i pawlpi makai teng lak mah, mate hong kipiakhia. Lai Siangtho tawh kituaksa mahmah e ken. Hi inah, thungen ngen khawm teng lak mah, Topan lak inah. Aw, hi ei ci lian thei pah e, mate amau zong. Tuni inah, amaute hangin Topa minthang ngiat ding, Khazih kamtang zai semsem ding cih a lamen inah um ngiat hi hang. Paul uh inah tu zingsang i Bible study amaute na huh un, na panpih un ci ahih maninah, nambat khat thungetna panpih ngiat ding hi. Halleluiah. I mission sia siamahte a ding thungen ni i cih simin, amau min lo lo peuhmah om ngei lo ding. Inn tungah sia siamahte, laihilhte, a nuante, mawtaw ngawlsak papaute innkuan ahi zonginah, a nuansak palemte innkuan ahi zonginah, Topa in ah ministry a dinginah a tuamtuam panmun tuamtuam hong pia ahih maninah, tua teng a dinginah thu i ngetsak simsim inah, inn pan i ngetsak ahi zonginah i phawk ding cih tua a kizasak hi hang. Nekkhawm ah i pai vet mai dia guai. A lemzaw dia sia dang ta. Mate. Hi inah. Nekkhawm ah pai vet ni inah. Mang e. Aw, ei mah ve mate. Sorry peuhmah ei. Nekkhawm ne masa ni inah mate. Nekkhawm i nek khit tak ciangin ah sumpi ci vet ni maw. Tua patna la tawh mansuak vet ni kha nuam hi ta maw. Inah. Tuni i nekkhawm nek nading inah Topa kiang thu ka ngen a, Lai Siangtho bang hong suak mahmah hiam cih leh, nungkum ah i thubulphuh pen ahi Johan masa, Johan masa a lian 5 a neu 4-na hong suak mahmah in, Pasian ta, Pasian ta ahite peuhmah in leitung nate zo a, i upna tawh leitung nate tungah a gualzo i hi hi. Kuate in leitung nate zo ding ahi hiam i cih leh, Jesu pen Pasian Tapa hi ci-in a umte bekin zo ding uh hi ci. I simkhiat a kammal Topan mimal khat kim hong kamvaikhak sabuai i upna tungtawn inah hong vehna, hong hopihna kammal hong suaksak ta hen. Kuate in leitung zo ding ahi hiam cih leh, Pasian Tapa a umte bek ci. Tuni inah a umte bek ci ahih manin, aw, hi taktak mah ei. Beh le phung kicin man, u le nau kicin man hi kei zaw mah ei. Khua le tui khua kipawlnate ah a thansiat luat man, community te i tha luat man hi masa loin, leitung taktak mimal kim inah i zawh taktakna pen leitung a Zopa i suah a nuntak man hi zaw hi. Halleluiah. Leitung a Zopa i neih man, i up man na hi zaw mawk mah ve. Kuate in leitung i cih, tua leitung i cih pen sihna, natna, lungkhamna, sinkhamna, hehna, huatna, elhna i cih a vekpi a Kha Siangtho a lo khempeuh i cih pen leitung a hi pah a, tua khempeuhte tawh i gualzawh theihna pen i hat man, i pil man, i siam man ci loin, Jesu a um mite bekin zo ding ci ngiat hi. Halleluiah. Tua ahih manin eite pen leitung zawh theihna Topan i sungah hong guan khin ta. Tua ahih maninah tuni-in i vekpi nading to inah hong huh dingte a mai-ah hong pai unla, upa thum mate a lai sungah omsate hong pai unla, tuzan, tuni taklam pen i vekpi-in ki-ap khawm ziahziah ding. Tua khit tak cianginah upa tenah hong hawm ding. Tua i hawm sung phatna la sa in a kibanginah zang khawm ding cih lunggulh hi hang. I vekpi inah ki-ap khawm pah ziahziah ni le guai. Halleluiah, Topa Pasian lungdam ung. Leitungah Topa nungta lai ka hih manunah, aw Topa, nop khatvei le nopna, khatvei le Eden bang nopna, khatvei le keugaw gam bangin, sehnel gam bangin nawkkha mah ung ei Topa. Hi ta le Topa, na kammal sungah kuate in leitung zo ding ahi hiam? Aw Topa, nangmah hong neite, Jesu Khazih nangmah hong neite in leitung zo ding na cih na kammal tuni-in Nazareth Jesu min tawh ka pulak ngiat uh hi. Tuni-in Topa nong kamvaikhak ka zatna uh a hang, nangmah nong kong phawk nading uh na deihna ahih mah bangin, tuni-in nangma sungah ka gualzawhna uh ka phawk kik uh hi. Nangma sungah ka damna uh ka phawk kik uh a, nangma sungah ka suahtakna uh ka phawk kik uh a, nangma sungah ka diktatna uh ka phawk kik uh a, nangma sungah Topa, aw, ka mawhmaina uh a thakin ka phawk kik uh hi. Leitungah ka nuntakna sung uah ka leitung ciatciat uh Topa, dahna, kahna, lungzuan, khuangaihna, aw, ci le sa deihnate tungah gualzawhna hong pia Topa, tuni-in nangmah kote sung nungta khinta na hih manin, mimal khat kim leitung ka zote ka hihna uh Topa hong phawksak kik ta in. Leitung a zo takpite ka hihna uh, ka tel nadingun ka zat ding uh Topa, khomun le lenggah tuite tungtawnin nong ompihna thak mimal khat kimteu ngahsak ngiat ta in. Upna tawh zang ding ka hih manunah kha lungsim pumpi damna hong suaksak ta in. A zang ding mimal khat kimte Jesu min tawh thupha ka kipia ngiat uh hi. Hih ka zatna uh hangin Topa nangmah ompihna ngah in, vangik teng tuisuak in, o Topa lungleng khuangaihnate tuisuak in, dahna khempeuh a venna hong suaksak ta in. A lamet beina khempeuh tuisuak in, nangma sungah ka lungdamna uh thaksuak in, nangma sungah Topa lametna thak ka ngahna uh a thakin hong suaksak ngiat ta in. Jesu min tawh siansuah in thupha pia in, nong kamvaikhak ahi khomun le lenggah tui ka zangkhawm ding uh a nungta ka biak ka Pasian aw. Amen. Amen. Halleluiah. Leitung kumpi tan ding a hithuai pen pa hong sihna hi. Tua singlamteh ken ngilh ngei kei ning. Zawhna thupha ka tun zawhna pen tua singlamteh ka lo lelen hi. Kam lukhu ka khekna ni mate. Mi in tua singlamteh a thusim loh hangin, oh, a thusim loh hangin, ken ka phawk tawntungna a thu in, a thu in. Pasian Tuuno in vantung nopna nusia hi. Vantung nopna nusia hi. Kalvari mualah tua khua ding hi. Amen. Halleluiah. Tua singlamteh ken ngilh ngei kei ning. Zawhna thupha ka tun zawhna pen tua singlamteh ka lo lelen hi. Kam lukhu ka khekna ni mate. Ka mawhna hong maisak, hong siangthosak ding hi. Hong siangthosak ding hi. Sisan luangin Jesu hong si hi. Hong si hi. Pasian Tapa sisan siangtho a hong vanna. Sisan siangtho a hong vanna. Tua singlamteh ka velvel nuam hi. Halleluiah, amen. Tua singlamteh ken ngilh ngei kei ning. Zawhna thupha ka tun zawhna pen tua singlamteh ka lo lelen hi. Kam lukhun ka khekna ni mah pen. I vekpi in i khut ai tawi khomun i Topa note adingin a kibalkham ci ahih manin khongkhawm in ah a balkham ding hang a, i vekpi in kingak in ah a kituakin zangkhawm ding hi hang. Tua ciangin anlum la-in Pasian tungah lungdamna a koh khit ciangin amaute tungah a pia a, hih pen note adingin a hong kipia keima pumpi ahi hi. Keimah nong phawk nadingun na ne un, a cih mah bangin i vekpi in ah a kituakin a zangkhawm ni. Lenggah tui hong khawm in ah, kingak khawm in ah, kituakin a zangkhawm kik ni. Tua mah bangin an a nek khit uh ciangin amaute tungah hai pia a, hih lenggahzu pen note adingin a luangkhia Pasian thuciamna thak a kipsak ka sisan ahi hi. Na vekpi un la unla dawn un, a cih mah bangin ah a kituakin ah dawnkhawm ni. Neihsa a kaikhawm dingte zong hong pai phei unla, hai khop kawmin ah neihsa kaikhawmte in ah hong zui phei ding uh a, a tawpna la i sak khit tak ciangin ah i nek, i piakkhiatte apna kin hong nei ding hi. Piakkhiatna hong donsak dingte. Upate thum pai ziau le. Honkhia in, a si ding dawnin, mawhna le sihna panin dongkhia in, ka inn lam khia mite, hong in a pute, Jesu hotna theisakin amau ve. A sia ding honkhia in, a si ding dawnin, Jesu in hehpih hi, a hon ding hi. Amen. Amau don ta kei leh, amau don ta kei leh, a man ngak lai ve. A man ngak lai ve. Sang lai ding hi, amau kisik peuh leh. Amau kisik peuh leh, vasang in citak, damtak va zol in. Damtak va zol in. Um peuh leh uh mawhna kiphel man takin. Mawhna phel man takin. Amen. A sia ding honkhia in, a si ding dawnin, Jesu in hehpih hi, a hon ding hi. Amau don ta kei leh, Vate cipsa, mihing lungsim pan, hehpihna thupha in hong kik thei. Amen. Itna tawh va sui in. Itna tawh va sui in. Phong leng damtakin. Damtak mawh sep lo in. Sep lo, sep lo in, sep zawh nang tha hong pia ding Topa hi. Amen. A kawcik lampi ah zol teitei inla, halleluiah, amen. Hilhin ama tangthu pa si khinta, halleluiah. Tangthu pa si khinta. A sia ding honkhia in, a si ding dawn in, Jesu in hehpih hi. A hon ding in, a sia ding honkhia in, a si ding dawn in, Jesu in hehpih hi. A hon ding hi. Amen. Nekkhawm tungtawn Topa'n a ompihna lamdang hong kilangsak ta hen. I vai khempeuh Topa'n hong dingpih leh i ma a kitun hi lel ahih manin, tua Topa ompihna in ah tuni-in mimal khat kim hong tuam ta hen. I piakkhiatte in ah a tel thei lo mite zol teitei henla, halleluiah. Jesu khebung a tunpih sum neihsa pakhingte a kipan a piakkhiatnate Topa'n hong suaksak ta hen. I nekkhawmte zong i piakkhiatna mah hi a, tuni in ah ken apna kong nei ding a, nang zong na lungsim tawng pan thu na ngen in. Pek khat lai bek hi phial taleh, 10 bek hi taleh, a zang khaten Jesu'n kei hong it hi ci-in a lungdam takin amaute sungah Topa'n thu gen ding a, Topa itna na ngah ding uh hi. Topa Pasian, tuni in ah lungdam mahmah ung. Nong kamvaikhakna nekkhawm ka zatkhopna uh tungtawnin nangma hehpihna thupha kote ading kicing mahmah ahihna ka pulak uh hi. Leitung nusiacip ding hi lo ci-in ah, a hun tak ciangin na mi siangthote khawm ding a, hong pai kik takpi ding Pasian na hihna a pulaklak a gengen ka hihna uh tuni in ah a thakin ka pulak ngiat uh hi. Lamet neite ka hih manun ka lungkham uh tak ciang, ka dauh tak ciang, lungduai takin thu a ngen dingin nong deih a, a lametna kip a nei dingin nong deihna mimal khat kim sungah kicing ngiat ta hen. Tuni in ah Topa nong piaksa thuphate lak panin ah, pakhing suanna tawh ahi zongin, nekkhawm piakna tawh ahi zongin ah, donghu tawh ahi zongin, sawma khatte, anpalte, mission sumte, talent mette, Khazih aituamte, khutphamte dongin, biakinn van lei nading tuamtuamin kong piakkhiatna khempeuhte uh nangma minthan nading hong zatsak ta in ci-in na khut kuak muanhuai sa kong ap uh hi. A piakhia innkuan mimal tungah Topa na vantung kongkhakte hong inla, thupha tampi nong piakna ka mit mahmah tawh hong musak ngiat ta in. Hih ka piakkhiatte uh Topa, van le nate, sum le paite, a zehkha a zangkha mite in ah Jesu'n kei hong it takpi mah hi ci-in ah khitui tawh teci a pannate uh Topa, nong muhsak banah hong mumuhsak lai ta in. Na minthanna na gamzai nadingin na khut kuak muanhuai suah Jesu min tawh hong ap a nungta ka biak ka Pasian aw. Amen, amen. Lungdam hang ei le. Nui ni ei guai. Ahi dandan, i gamtat dante in pen i dandan a Topa hong sang Pasian ahihna hong kilangsak mahmah hi. Halleluiah. Nuam mahmah sa lel i ngei ken. I smart ma ciang bek a Topa in letkhan ding hi leh mate. Ei paw. A siapa mahmah zong tu phot o nang kici mai kha ding ahi ve maw? Ang hi ta leh Topa hoih lua hi. Halleluiah. Inah Pasian kammal tawh eite hanthotna hong pia ding. Tuni inah Zopuan tawh hong kithawi liklekin. Halleluiah. Sia dangdang ding sin aw. Khut beng ziazia ne guai hi. Kilawm i sa hia leh? Na kilawm taktak ei mate. Na sia lua hi. Pawlpi mi khempeuhte tang dinginah, nuniang theite, u min thaihten, ko sia teng, siate zi teng zong Zopuan tawh hong zem sitset mawk hi. Halleluiah. Khut beng ziazia ni. Topa hoihna hi. I Topa sungah a hoihna i sinkhopna hi. U min thaih zong hun khat tak ciang hi ang ding ngiat ding teci pang ding hi mawk ahi ve. Halleluiah. Biakinn hong pai zel inah kikhawmna ahi lo pen inn tungah piakhia khia ta mawk ahi ve. Halleluiah. Hong pai khiankhian in ah, nusante kawm ah, palemte kawm ah ci-in ah, bang teng tawi hiam mate. In ah, a nuan buk a ding, naupangte a ding khawng, itna banzal a nikten ponsiah khawng bangbang teng diam thei lo. Pulpit bang hong tung nai lo in ah pia khiakhia ta mawk ahi ve. Halleluiah. Jesu min tawh amah hi ta leh a kha zong i muak ngiat hi. Amen. Topa'n pen hih lai mun pen i Pasian ahih manin ah mi tampite kikhelna teci panna hong suaksak ngiat ding. Tuni a Sia Thang ta Zo puan silh pen Zomi Nam Ni hi lo ahi maw tuni. Pawlkhatte in hih dan i siat ciang Zomi Nam Ni kisa thei mate. Topa'n Zomite thupha hong pia in. Halleluiah. Nin dum sung pan hong domkhia in, mawhna dum sung pan hong kaihkhiatna a kilatna i puan Topa'n suaksak ngiat ta hen. Amen. Khatvei minam puan khawng i muh tak ciang a saupi tak kingaihsun kha thei. Topa'n hong lamto ahihna i lahlahna hi ve. Halleluiah. Kei bang maw teci pangpang ning ei, Topa ap khin ka hi ve. Zo puan design ka deih penpen pen hong piakhia in, tua bel gen nai lo ding. Silhsilh ta hong piakhiate pen pulak nai lo, pulak nai dek lo ding hi lai ve. Deih lua ka hih ciang a, ka deih penpen design pen tuate hi ci ka hi ve. Nidang tak ciang Topa'n tu laitak i Lai Siangtho simna Paul uh khualzinna khawngah Malta khawng, Malta tuikulh khawng, Philippi khawng, mate, Athen khawng hong paisak tak ciang a, ka mitkha koih in ah tua puan lian silh ding in ah, ka neih zawh le li le nga bang pua ding in ah, minam dangte pen letsong ka piak le tua kei deih pen lian mah pia ding in ah, i Lai Siangthote sim kawm a Torex khawng vak ding. Halleluiah. Pasian hun manpha hong pia le kei bang na gelgel khin ka hi ve. Hih Zo puan silhte a mi in muh nak le, hihte pen thu ngetsak uh cih le hong ngetsak liante vaw ci a minam dangte in thei ding hi lian. Halleluiah. Amau pen hih thilthial napi in a sung vua pen a nasia mahmah khat om hi vaw ci a Topa in hong tel ding thupi ahi ve. Halleluiah. Tua hi tak ciang mi in bangah namdangte bang thu na ngetsak le Zo puan na silh hamtang o. Halleluiah. Midangte bang na huh leh, Zo puan na silh hamtang inla na huh lecin i minam in thupha ngah ding hi ei. Halleluiah. Topa'n thupha minthanna ngah ta hen. Sia Thang ta khut beng ziahziah muak ni ei le guai, a tawp dong amah hun a pia ni ei. Kam tam nungsa lua hiam o. Sorry peuhmah ei. Nuam ei, nuam ei. Wow. Ka laisai. Nuam taktak ei mate. Khatvei silh khawm ni. A kibang in ah. Amen. Topa hoih lua hi. Topa hoihna pulak khawm lai dih hi hang. Amen. Topa Kha Siangtho zong muak khawm dih hi hang. Amen. Tutsa muak lo dih hi hang. Amen. Ding dia leh. Ka laisai. Topa hoihna muak khawm in a awng ziahziah ni ei maw? Ina Topa na hoih hi ci khawm ding hi hang. Amen. Kha Siangtho hong ngai lua ing. Ci-in ah Topa hoihnate pulak khawm dih hi hang. Amen. A masa in ah Topa nang na lian hi ci-in ah thumvei Topa hoihna, Topa liatna pulak khawm dih, khat, nih, thum. Topa nang na lian hi. Topa nang na lian hi. Topa nang na lian hi. Amen. Kha Siangtho aw, hong ngai lua ung ei, ci khawm ni, khat, nih, thum. Kha Siangtho aw, hong ngai lua ung ei. Kha Siangtho aw, hong ngai lua ung ei. Kha Siangtho aw, hong ngai lua ung ei. Amen. I vekpi in ah khut beng in ah i gei-ate high five pia in ah tu kik ni. Topa'n ama Kha Siangtho na muak tua Kha Siangtho in nang le na innkuan sungah mun hong luah hen lang makaih ngiat ta hen. Ka laisai. I Topa hoihna khawng i pulak lakteh i haksatnate sangin ah i Topa liatna hong musak zaw hi. Halleluiah. I dah i kahna, i lungkhamna, i buainate sangin ah i Topa liatna hong musak zaw hi. Halleluiah. Na dah hunah, na lungkham hunah, na lunghimawhna munah Topa hoihna na pulak in. Halleluiah. Topa nang na lian hi na ci in. Halleluiah. Na haksatna sang Topa liatna Topa in hong musak ding hi. Na dahna na kahna sangin ah Topa itna Topa in hong tangsak ding hi. Halleluiah. Halleluiah. Topa in ama nopna, ama vantung nopna nang le na innkuan sung tungsak ngiat ta hen. Halleluiah. Tuni-in ah Dahna kahna kawmkal ah Topa in hizah pawlpi mi damnate hong pia in hong kimusak ahih man nakpi takin i lungdam hi. Paul lu gen mah bangin ah eite pen Pasian pawlpi a dingin ah a pumpi nate i hi hi. Halleluiah. Pawlkhatte pen a khe munah om a, pawlkhatte a khut munah, amen, a piakhia ziahziah ding. A khe munah omte a kalsuan khia ziahziah ding. Pawlkhatte a mukah mate a genkhia ziahziah ding. Nai 4 nai 5 sawt ta leh a gen zo ding hi mawk a, tuate pen Topan i kam a muk lamah a zangte. Amen. Pawlkhatte a mit lam khawngah mate a laisai Topa hoihna, a laisai i pawlpi sungah tua cite haksa vaw ci a mate a mu theite. Amen. Pawlkhatte a bil khawngah, amen, Topa hoihna a za theite, Topa itna khawng a zazate, Topan keng hopih vaw, tua bangin a gamta ni ei, thu ngen khawm ni a ci theite. Amen. Topan hong zatna kibang lo hi. Halleluiah. Halleluiah. Ka laisai lawmte ki-ap-ap ko lah pa kha nai lo cihte pawl om lo. Amen. A nung pen panin a mai pen dongin ah Topan hong zang hi. Halleluiah. Na piakkhiatna tawh, na kalsuanna tawh, na thungetna tawh Topan hong zang hi. Halleluiah. Tuni-in ah i gennop thulu ahih leh vantung ki-ukna pen hi se. Amen. Halleluiah. Tua vantung ki-ukna Topan nang sungah hong tungsak ngiat ta hen. Halleluiah. I nuntakna sungah a lian mahmah, a thupi mahmah, a kisam mahmah hi tua vantung ki-ukna ahi hi. Halleluiah. I kisap penpen, i nuntakna sungah i upna hangin ah i lamet ahih leh tua vantung ki-ukna ahi hi. Halleluiah. Nisimin a nungta in ah, na semin an ne in ah, i kalsuanna sungah a tawpna dongah i lamet pen bang hiam cih leh tua vantung ki-ukna ahi hi. Halleluiah. Topan nang sungah tua vantung nopna hong tungsak ngiat ta hen. Jesu in vantung ki-ukna pen ci-in ah thugentehna a tuamtuam tawh tam mun tampi tak na gen in ah, tua sungah pawlkhatte zong genkhawm lai ding hi hang. Vantung ki-ukna pen i nasep sangin ah thupi zaw ci hi. Vantung ki-ukna pen i neih le lamte sangin ah thupi zaw ci lai vaw. Halleluiah. Vantung ki-ukna pen i lunghimawhnate, i patauh theihnate, i dah i kahnate, leitung tawh kisaina khempeuhte sangin ah thupi zaw ci hi. Buaina kisak mahmahte sangin ah tua vantung ki-ukna pen thupi zaw lai hi. Halleluiah. Halleluiah. Tua vantung ki-ukna Topan nang le na innkuan sungah tungsak hen la hong hopih ngiat ta hen. Late sungah leitung mi khempeuh aw Topa phat un ci. Husang thei khempeuh aw Topa phat un ci hi. Halleluiah. Bang hang? Tua vangam a nopna, a kicinna Topan hong ciamsak nuam lua hi. Jesu in a nungzuite kiangah bang ci hiam cih leh, bangci bangin a thu ngen ding i hiam ci-in ah nungzuite in ah Jesu kiangah dot teh, Jesu in thunget zia a genna, vantungah na deihna a kicin mah bangin ah leitungah zong kicingsak in ci hi. Leitung a cih kuate? Hih munah a tute. Amen. Pasian a um mite, amah a lamen mite, tuate tungah vantung nopna Topan tungsak ding ci-in ah thu na na ngen un ci hi. Halleluiah. I Topa mah i lamet ding, i Topa tung mah i lametna i koih ding. Halleluiah. Leitungah i lametna i koih teh kip lo hi. Tua i lamet munte mah i khasiatna hong kipatna mun khawng hi thei. Hong lungdamsak ding khawng i lamet teh hong hehsak ding hong kipatna khawng na hi thei kha hi. Ahi hangin ah i Topa sungah lametna i koih simin ah nopna hong tung ding hi. Halleluiah. Suahtakna, damna Topan hong musak ngiat ding hi. Halleluiah. Thukhatna pai leng, vantung ki-ukna pen kisikkikna kisam hi ci hi. Bangci bangin ah Topa vantung ki-ukna ka nuntakna sungah ngah thei ding ka hiam? Ute naute, kisikna kisam hi. Mate lian 4 a neu 17na Jesu in a thuhilhna bang ci hiam cih leh, vantung ki-ukna hong nai ta ahih manin kisik kikin na omzia uh kikhel un ci. Halleluiah. I Topa'n ama vantung nopna i theih nading, i san nading, i neih nadingin ah a masa in ah kisik kik un ci hi. Kisikna kisam hi. Halleluiah. A lian 3 a neu 2na sungah bang ci lai hiam cih leh, na mawhnate uh kisik kik un ci hi. I kisik ding pen bang? I mawhna ci hi. I Topa vantung nopsakna i muh theih nading, i ngah theih nadingin ah ute naute, a kisam penpen ahih leh kisikna ahi hi. A beisa hun ah Topa i awlmawh loh, i phawk khak loh, thupi i sak khak lohnate pan i kisik ding hi. I Topa sangin ah nate, leitung nate thupi i sak zawknate pan i kisik ding Topa in hong deih hi. Tua vantung nopna, vantung ki-ukna i ngah theih nadingin ah ute naute, i Topa kiangah kalsuan ding kisam ahi hi. I Topa gam sungah i lut theih nadingin ah kisikna lo tawh ute naute, i Topa kiangah kizuan thei lo ding, i Topa ang sungah kitung thei lo ding hi. Tua kisik kikna lo tawh Jesu kimu thei lo ding hi. Bang hang? I Topa'n na kisik un ci hi ven. Vantung nopna, vantung ki-ukna sungah i lut theih nading, i om theih nadingin ah kisik un ci hi. Na nuntakna ziate uh kikhel un ci hi. Halleluiah. I Topa Kha Siangtho hong hopih ngiat ta hen. Kisik kikna lo tawh i nuntakna sungah tua Jesu kimu thei lo hi. Jesu kinei thei lo hi. Johan in, Johan sungah Isaiah thugenna a gen kikna sungah, note kisik kik unla, i Topa hong tot nading lampite sial un ci hi. Guamte vuk unla, lampi a kawite tangsak un ci hi. Halleluiah. Bangci bangin ah kisik ding hiam? Bangci bangah i nuntakna sungah i Topa hong tot theih nading, i Topa'n i nuntakna sungah lam hong tot theih nadingin ah kisikna tawh lam i sial ding hi. Halleluiah. Halleluiah. A kisik dingin ah Topa mimal kim i lungsim kongkhakte hong honsak ngiat ta hen. Kisikna pen ute naute, aw kei khial tak hi ngei cih ciang bek hi lo a, i lungsim sungah, i nuntakna sungah, aw Topa deihna bangin ah kihei kik, kikhel kik cihna ahi hi. Halleluiah. A laisai kisik tak hi ngei i cih ciang tawh i nuntakna kilamdang lo hi. Hong khel lo hi. Kisik kikna, Jesu gen kisik kikna hi leh, a beisa a hoih lo nuntakna panin ah U-turn, amen, kileh kik a, i Topa kiangah zotna ahi hi. A beisa in a hoih lo gamtatna, i muk i kam ahi zongin ah, i zakna, i muhna, i khoih khat, i paikhialhnate a kipan kileh kikna, tuate nusia, i Topa kiangah zotna ahi, kisikna ahi hi. Halleluiah. Halleluiah. Topa'n a man kisikna i mikim tungah hong tungsak ngiat ta hen. Paul in bang ci hiam cih leh, kung lam zuanin ah tangtakin ah ka tai hi ci hi. Nisim i nuntakna sungah i Topa lamah nisim ah tangtakah i tai ding. Halleluiah. Khat veivei teh i muhna, i zaknate lam hong pial theisak hi. Thunget zawh lohte, i Lai Siangtho sim zawh lohte, ute naute, leitung thu hong lut pahpah, i muhnate in hong luah pahpah ahih manin ah i tha nem thei hi. I lung zong kia thei hi. Paul in a gen mah bangin ah kung lam, tua Jesu lamah zuan a. Halleluiah. Tangtakin pai hiathiat ci lo hi, tai ci hi. Halleluiah. Na pai hiathiat mawk leh zetna in hong phabaih ding hi. I nuntakna sungah Paul bangin ah i kung lam zuan a, tangtaka i Topa mai-ah i tai ding, i Topa kiangah i tai ding, i zot ding i Topa in hong deih ahi hi. Halleluiah. Tua kisikna lo, ute naute, i Topa kiang kitung thei lo ahih manin ah i kisik photphot ding kisam hi hang. Halleluiah. Halleluiah. I Topan hong deih ahih leh leitungah a nuamsa ciang ding bek hi lo a, amah tawh vantungah, halleluiah, a mang khawm ding, a nungta khawm ding, a lungdam khawm ding, ama hoihna a mu khawm ding i Topan eite hong deih ahi hi. Halleluiah. Tua dingin ah i Topa hoihna i muh theih nadingin ah i khelhna, i mawhnate panin ah i kisik ding i Topan tu sunin malkim hong hopih ngiat ta hen. Halleluiah. Kisikna lungtang tawh Topa kiang zuan dih hiang. Amen. Thu nihna ah vantung ki-ukna pen a manpha mahmah sum kisel tawh kibang hi ci-in ah Jesu in na gen hi. Mate lian 13 a neu 44na sungah bang ci hiam cih leh, vantung ki-ukna pen lo lai-ah a kisel sum tawh kibang hi ci hi. Halleluiah. Mi khat in tua a manpha sum a muh ciangin ah limtakin ah selpha hi ci hi. Bangci lai hiam cih leh amah pen lungdam mahmah in a inn lamah ciah pah hi ci lai hi. A sel khit teh ciah pah hi ci. A ciah khit teh bangci lai? A neih khempeuh a zuak khit ciangin tua lo a lei hi ci hi. Ute naute, tua sum a kisel ahih leh i Topa i gupkhiatna, halleluiah, hotkhiatna, i Topa i sisan dina i zat i nek khawmte, i Topa hong itnate, i Topa hong hehpihnate a genna ahi hi. Hih sum kisel a mupa in a sum pen a manphat lam thei lua ahih manin ah selpha hi ci zen hi. Halleluiah. Topa in hong hopih ngiat ta hen. Bangci lai hiam cih leh a inn ah ciah pah ci hi. A ciah khit teh bang, a neih khempeuh zuak in ah tua lo lei hi ci hi. Ute naute, tua mipa in ah a lo hoihsa in a lei hi lo a, a sunga lo sunga kisel sum a manphatna tel lua ahih manin ah a neih khempeuh zuak ngam hi. Halleluiah. I Topa i muh theih nading, i Topa hotkhiatna i ngah theih nading, ute naute, i neihsate i zuak ngam phot ding. I Topa kiangah i zot theih nadingin ah off day-te nangawn i nusiat ngam phot ding. Halleluiah. Tuni off leng pen kha ka ni tha ni thum ai bang kikat ding. Ute naute, Topa maipha muh nading ahih leh tuate nusia ngam phot ding hi hang. Halleluiah. I ngah ding leitung nate, ute naute, zuak ngam, nusia ngam phot ding hi hang. I Topa hoihna a lei ngam ding. Halleluiah. A khe ngam ding Topa in mimal kim thupha hong pia ngiat ta hen. A thumna, vantung ki-ukna pen a hoih mahmah kep tawh kibang hi ci lai hi. Halleluiah. Halleluiah. A hoih mahmah kep ci mawk hi, ute naute. I Topa hong piak nop pen, ute naute, a hoih mahmah na nuntakna sungah a hoih mahmah kep bangin ah a hoih mahmah nuntakna i Topa in hong pia nuam hi. Khat veivei teh en a hoih mahmah pen leitungah zong kha hi hang. I nasepna khong zong kha hi hang. Shopping mall khong zong kha hi hang. I lawm i gualte khongah zong kha hi hang. I Topa sungah tua a hoih mahmah, halleluiah, suahtakna, vantung ki-ukna om hi. Halleluiah. Halleluiah. Mate lian 13 a neu 45na sungah vantung ki-ukna pen sumbawlpa in a zon kep hoih pente tawh kibang hi ci hi. Halleluiah. A neu 46na bang ci? Tua a manpha diak kep pawlkhat a muh ciangin ciahpa in a neih khempeuh zuak hi ci leuleu hi. Ute naute, i Topa hoihna, i Topa kammalte, ute naute, a hoih pen kep sangin a hoih zaw hi lai hi. Tuni-in ah hih munah hong tu, online pan hong ngaite, hun pia, sum pia, thatang bei-a hong paite, ute naute, a hoih mahmah kep sangin a hoih zaw a lunggulh na hih lam Topa in hong phawksak ta hen. Halleluiah. Halleluiah. A manpha mahmah a neih khempeuh zuak in ah tua a hoih mahmah kep lei nadingin ah a neihsate a bei hangin ah phamawhsa nai lo hi. Bang hang? Tua kep manphatna, tua sumte a manphatna thei hi. I Topa kammal a manphat lam, ute naute, tel leng Update-te sang, i khasumte sang, i vai thupite sangin ah i Topa itna thupi ahih lam Topa in hong phawksak ngiat ding hi. Halleluiah. Khat veiveite biakinn i tun zawh lohna en, i buai man khawng kisa kha, i nasep hang khawng kisa kha, a tuamtuam innkuan vai khawng kisa kha, hi lo hi ute naute. I Topa khephung i tung zawh lohna taktak pen i lunggulhna, i kisikna i neih loh man hi zaw hi. A kisik khat, a lunggulh khat, Topa a dangtak khat in tua nate sangin ah Topa lunggulh zaw tham hi. Hih munah hong tungte ute naute, vai nei lo a hong tung khat zong om lo ding hi. Cimphawng a hong tung ding a hong lamen lo hi. Topa hoihna a mu ding, Topa aw, Topa hopihna a za dingin a hong tung vive hi teh. Halleluiah. Halleluiah. Na kisap kep hoih pen a manpha sum bangin ah Topa in na nuntakna sungah hong musak ngiat ta hen. Halleluiah. Halleluiah. Vantung ki-ukna pen kha lamah mittawte in mu thei lo hi ci hi. Ahi hangin ah Topa a dangtak mite, Topa a lunggulh mite adingin ah tua vantung ki-ukna om hi ci hi. Halleluiah. Tuate ading kihongsak hi ci hi. Halleluiah. Ute naute, i Topa i lunggulh kei leh vantung ki-ukna khawng i kha in, i mitte in mu kha lo thei a. Nungin a mate, hiah Nu Niangte in langsa. Ka kha mit hong honsak in Topa. Nangma hoihna ka muh theih nading, nangma liatna ka muh theih nading ka kha mitte hong honsak in ci hi. Halleluiah. Topa i van nopna, amah i ukna i ngah theih nading ute naute, i kha mitte a kihong loh phamawh hi. Tua i kha mitte kihon nadingin ah lunggulhna, dangtakna i neih masak ding kisam hi. Halleluiah. Sumbawlpa in tua kep a manpha mahmah a muhteh, a neihsate nangawn iplah nawn lo-in ah zuakkhia, tua manpha mahmah kep a lei bangin ah ute naute, i buaipih ding a thupi mahmah vai thupi khawng zong om kha ding a, tuate khempeuh nusia phot a, zuakkhia phot a. Halleluiah. A manpha mahmah tua i hunte, i lunggulhnate tawh tua a manpha mahmah kepte i lei ding, i zot ding, i lunggulh ding i Topa in mimal kim thupha hong pia ngiat ta hen. Halleluiah. A lina, vantung ki-ukna pen i nuntakna sungah a kisam mahmah ngen tawh kibang hi ci hi. Khatvei tangthu cartoon sungah lah a man hi-in ah bang ci hiam cih leh, mi khat in nek ding an ngasa hong nget leh ngasa pia kei inla, ngakawi mate, ahih kei leh ngen, ahih kei leh ngaciang mate, pia zaw in, tua hi leh a nuntakna sungah amau kivak nading hi zaw hi a cih mah bangin ah, ute naute, khatvei kipiak theih pen, nek theih pen khatvei bek mah kimang hi. I Topa in hong piak nop hi leh nisim i dangtak hun un ah i mat theih ding tua ngen i Topa in hong pia nuam hi. Halleluiah. Halleluiah. I kisap pen taktak ahih leh ngasa hi lo a, nek theih pahte hi lo a, tua nek theih ding, i mat theih nading tua ngente i Topa in hong pia nuam ahi hi. Halleluiah. I dam loh hunah tua ngen kisam hi. I lawhcing loh hunah tua ngen kisam hi. Halleluiah. Halleluiah. Tua ngen ahih leh i Topa i itna, hehpihna, amah i gupkhiatna, amah i hotkhiatna, amah i vantung nopna ahi hi. Tua ngen i Topa in hong pia nuam ahi hi. A neu 47na bang ci hiam cih leh, vantung ki-ukna pen tui sungah kipai-in ngasa namkim a awkna ngen tawh kibang hi ci. Halleluiah. Mite in ngasa hong pia leh i duh loh ngasa nam khawng pia thei mate. Ahi hang tua ngen nei leng i duhduh kiman thei, na kisapsap kiman thei. Tua Jesu na neih nak leh ute naute, nang i kisapna mun Topa tawh kizom a, amah kiang ngen thei hi teh. Halleluiah. Halleluiah. Tuni dam kei veng aw, kuan thungetsak ding, hong pai ding ci-a i lunggulh khawng, ahih kei leh khat khawng in, a nungta i le lunggulh si nge le khong i cih pen khatvei khong bek kimang thei. I Topan ei mahmah a thungen thei ding, ei mahmah ngen a zang thei ding i Topan hong deih ahi hi. Halleluiah. I kisap, i lunggulh kibang lo a, i lunggulh tek a ngen thei ding. Halleluiah. Ngen tawh a khuh thei ding i Topan eite hong deih ahi hi. Halleluiah. Lina, ngana, vantung ki-ukna pen leitung nate sangin ah thupi zaw tham hi ci hi. Halleluiah. Halleluiah. I neihsa hih leitung nate sangin ah ute naute, i Topa ukna, i Topa vangam nopnate thupi zaw, lian zaw hi. I Topa ukna i tel mateng i muh bangbang ute naute, mi ki-eng thei kha ding, kideihgawh kha thei ding hi. Lungkim hun cih bang om lo ding hi. A hiang i Topa vantung nopna i ngah teh, ka laisai, mi neih bang nei kei leng zong kimaitai zo lel hi. Halleluiah. Mi bangin ah i lam thei kei zongin ah, mi bangin ah i pia zo kei zongin ah, tua vantung nopna, vantung ki-ukna i sungah om nak leh ute naute, kilungdam thei veve hi. Topan tua vantung nopna hong tungsak ngiat ta hen. Jesu in Mate lian 19 neu 23na bang ci hiam cih leh, Jesu in a nungzuite kiangah, mihau khat pen vantung ki-ukna sungah a lut ding haksa mahmah ci hi. Bang hang? Hauhna in vantung gam hong tun zo lo cihna hi, ute naute. Leitungah i buaipihpih hauhna, hauhnopna, mite demnopna, mite sangin ah neihzawk nopna, kidemnopnate pen tuate in vangam hong lutpih thei lo ci hi. I Topa maipha zong kha zo lo hi. Bangci lai hiam cih leh neu 24na sungah, Pasian ukna sungah mihau khat a lut ding sangin phimbilvang sungah kalau khat a lut ding baih zaw lai ding hi ci zen hi. Ute naute, i Topan i hauhnate tawh amah sungah i lut lianluan ding pen hong ngahsak mel tuak lo hi. No na ngahsak zo tam bel thei lo maw. Khatvei te ei a thunget ding pulak vo. A laisai kei bel Pasian a dingin ah ka hih theih bangbang sum bawl dingin ah, a piakhia ziahziah dingin ah ci se maw te. Ute naute, sum nei takpi leng kipiakhia ngam lo ding hi. I Topan Lai Siangtho sung ci ven, mihau khat ci ve maw, bang tawh gente hiam cih leh, phimbilvang sungah bang ci hia, mihau khat, phimbilvang sungah kalau khat a lut ding baih zaw ding ci mawk ahi ve. Topa maipha i muh theih nading pen hauhna tawh kingah lo dan hi, ute naute. Lunggulhna, dangtakna, kisikkikna, halleluiah. Hih leitung na khempeuhte sangin ah i Topa mah thupisak zawkna tawh i Topa maipha kingah pan ding ahi hi. Halleluiah, halleluiah. Topa in mimal kim thupha hong pia ngiat ta hen. A hau tangvalpa kimuang takin ah Jesu kiangah hong pai pheupheu laitakin ah, Jesu kiangah, vantung gam ka lut theih nading, ka ngah theih nadingin ah bang kisam lai ding ka hia, ci-in ah amah amah kicing tak, kimuang takin ah a dot laitakin ah Jesu in amah lungsim tel lua ahih manin ah, na neihsa teng zuak inla ka nung hong zui in, ci hi. Tua mihaupa in a neihsa Jesu tawh khek ngam lo hi. Ute naute, i Topa in tu sunin hong hopih ngiat ta hen. En e, i khek ngam diam? Tuate nusia phot inla ka maipha hong zong phot ve. Tuate koih phot inla kei kiangah hong pai photphot ve, ci-a i Topa in nisimin ah hong sam den hi. Halleluiah. Halleluiah. Habakuk i nuntakna tha ngah mahmah hi. Habakuk in Topa kiangah, aw, ka neih khempeuh a bei zongin ah, ka ganbukte a hawm zongin ah, ka lenggahte, ka sathaute om kei zongin ah, Topa nang kong phat veve ding hi, cih zawhna pen, ute naute, leitung na khempeuh sangin ah Topa letsak zawkna hi hi. Halleluiah. En i hauh teh Topa phat sawm pan hi hang. I neih zawkte ci hi hang. I Topa in i hauhte, i neihte, i cidamte ci lo a, Topa i lunggulh nak le Topa i phat ding. Halleluiah. I neihsa, i hihnate i Topa in hong ngen lo hi. I background-te i Topa in ngen lo hi. I pilna, i siamna hong ngen lo a, tuate bangmah nei kei, tuate hawm kha mah inteh. I pilna zong, i neihnate hawm kha mah inteh. I laitante zong tawm kha mah inteh. Topa in tuate kisam lo a, aw, tuapi mah, a hawmpi mah Topa, nang kong phat veve ding a ci ngam ni. Topa in mimal kim thupha pia ngiat ta hen. Halleluiah. En Topa maipha i zong ding pen, ken pilna nei lo, ken siamna nei lo kici se hi. Nang na siamte phat sawm mawk na hih manin ah Topa maipha i muh ding haksa mahmah hi. I neihte Topa mah zong sawm mawk i hih manin ah i Topa hoihna i muh ding kigamla lai mahmah hi. I Topa in tua ding hong deih lo hi. Halleluiah. Habakuk bangin ah ka neih khempeuh, ka bank account hi zongin ah, ka inn sungah hawm zongin ah, Topa nang kong phat veve ding hi. Halleluiah. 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 Topa a phat veve zo ding mimal kim Topa in thupha hong pia ngiat ta hen. Matthai lian 6 a neu 33 sungah a gen mah bangin ah, i Topa, ama gam le a dikna, ama hoihnate i zong masak ding. Halleluiah. Topa in kong pia kei ding, tuate thupi kei ci kei vaw. Tuate thupi mah, a hiang kong piak thuah ding ci lai vaw. Halleluiah. En hong piak thuah dingte pen zong masak a nei in ah, hong pia ding pa zong masa lo i hih manin ah, i kah khawng suak kei, i tha khawng bei kei, i heh khawng suak zel, ei le ei kinuak zel. Mate, kuaman hong hopih nai lo a ei nuak ci dan. Bang hang? En i Topa, ama gam le a dikna, ama uknate zong masa lo, leitung nopsaknate, leitungah bang ngah thei ding, ken hih sem leng hih ngah ding cihte pawl masasak i hih manin ah, Topa hong piak thuah dingte tawh ei kipelh den kei hi hang. Late sungah gen mah bangin ah, Topa pen kei hong cingpa hi i cih ngam ding. Halleluiah. Topa pen kei hong vakpa hi i cih leh Topa in nisimin lonona eite kong nesak ding bek ci lo a, kong lumsak ding ci lai hi. Halleluiah. Halleluiah. Ama kiang pan hong thupha tawh hong lungkimsak ding cihna hi ve. Hong lungdamsak ding, hong lungnuamsak ding ci lai hi. Halleluiah. I dangtak nangawn ah tuidam kiangah kong paipih ding a ci Pasian ahi hi. Halleluiah. A gukna, vantung ki-ukna pen na hoih a sempa tawh kibang hi ci hi. Halleluiah. Matthai lian 13 a neu 24na sungah, vantung ki-ukna pen a lo ah tangci hoih a vawhpa tawh kibang hi ci hi. Ute naute, tangci vawhpa a cih pen Pasian mite, Pasian gam le a dikna a zong mite a genna hi. Halleluiah. Zan in ah, a ihmut kal in ah, galte, migilote hong pai in ah, tua tang a vawhna sungah tahum vawhsak hi, paihsak hi ci hi. Ahi hangin ah Jesu in bang ci hiam cih leh, tuate pen pokhawmsak lel, koih lel un ci hi. I nuntakna sungah ute naute, Topa maipha lunggulh tak i zong laitak, thu tuamtuam vai tuamtuamte om kha mah ding hi. Hong nawngkaisak thei om kha mah ding hi. Tuate tawh buai ding ci lo a, koih lel ding ci hi Topa in. Halleluiah. A hun a cingteh tang le tahum a bot ding pan hong botkhia lel ding a, ei sep ding pen ahih leh i Topa mah maipha zong a, i Topa mah lunggulh a, i khialhna om leh Topa mah kisik a, kisungkhia a, i Topa mah deih bel a, Topa mah lunggulh bel a i neih ding i Topa in mimal kim thupha hong pia ngiat ta hen. Halleluiah. Halleluiah. Sagihna, ka nambat gen a man hia? Kei ai a man kei. Vantung ki-ukna pen upna lamah picinna, ahih kei leh khantohna tawh kibang hi ci hi. Halleluiah. I Topa sungah ute naute, ni khat khit ni khat i picing ding kibang kei cih pen a khangto lo hi ta hi. Halleluiah. Khangto ngiat ding, a picing ngiat ding Topa in mimal kim thupha hong pia ngiat ta hen. 31na sungah bang ci hiam cih leh Jesu in vantung ki-ukna pen bang tawh kibang hiam cih leh mi khat in lo sungah a vawh ankamtang tawh kibang hi ci. Ankamtang pen khaici lakah neu mahmah hi ci. Ahi hangin ah hong po teh a hiangte hong khang in ah hong gul in ah vasate nongin buk a tom thei, bawl thei, buk a beel thei hi ci hi. I Khristian nuntakna sungah ute naute, ankamtang banga, khaici banga a beisa un ah i hoih lohnate Topa kiangah kidiah phot, muat phot leng ankamtang banga ni khat ni teh hong khangkhia ding a, hong selkhia ding a, halleluiah, hong palkhia ding hi a. Dina Sia David gen mah bang Pasian bang hong ngo tektek a cih dan a mate, i cisa hong malh tektek ding Pasian sungah. Amen. Nopsa tektek ding. Mite i muan, mite i belhtak nuntakna dongah Topa in hong kha nuam ahi hi. Ei le ei kineu ngaihsut lo ding hi hang. Halleluiah. Pasian a umte, amah a belte, van le lei bawlpa a neite ahih manin ute naute, kineu sek lo ding hi hang. Martin thupi mahmah zong picing le hangsansa kai ve. A hih ding khat pen hih giapgiap, gen giapgiap ngam mawk in ah thupi mahmah, Pasian zia sa mahmah kai ve maw Martin. Mi neu mi lian kisai lo, kua boss cihte pawl hi lo. Gen phusuk gawp, thupi mahmah hi ve maw. Bang hang, ei Pasian tate ahih manin ute naute, zum diaiduai cihte pawl, laulau cihte pawl nei lo ding hi hang. Halleluiah. Pasian mai-ah zong photphot a, Pasian sungah kidiahdiahte ute naute, hangsatna damdam a Topa in ngah thei, ngahsak thei hi. Halleluiah. Kei zong nidang in ah a beisa un ah maizum thei mahmah. Ka neu lai nangawn Lai Siangtho sim teh ka khuk bang a ling ziahziah. A lai a kik a bel sim nawn lo ding a kici lian ahi ve. Ahi hang Topa sungah kidiahte Topa in damdam in ah hong tattat in ah hong hiamsak lel hi. Halleluiah. Hangsanna hong pia lel hi. Nang zong Topa sungah na hangsan nop leh thungetnate a kihel ding e. Amen. Ni thum ni cell group-te khawngah, Sani ni thungetna khawngah, biakpiaknate a kihel ding. Teci khawng pang ding, Lai Siangtho khawng zong sim ding. Amen. Topa in nang hong hiamhiamsak lel ding hi. Ni khat ni teh a kizang thei nuntakna, a hiam mahmah tem banga Topa in na nuntakna hong zang thei lua hi ute naute. Ei kipia lo hi hang. Ei kisung lo hi hang i Topa mai-ah. I Topa in nisim a a picing ding. Halleluiah. Peter in a gen mah bangin ah nawizu bek a nene hi lo a, saguh khawng a pet giapgiap ding. Amen. Tua dinga Topa in ei teng deih ahi hi. Halleluiah. Giatna, vantung ki-ukna pen a kigingkhol nungakte tawh kibang hi ci hi. Mate lian 25na sungah i ette bang kimu hiam cih leh, khatna ah, vantung ki-ukna zia pen zi nei thakpa a uap dingin a meivak uh tawh a pai nungak 10te tawh kibang ci hi. Hih nungak 10te lakah nga pen hai ci sese. Nga ahi, a dang nga ahih leh pil ci hi. Hai a cihte kei ahi tam maw khong na ci lo ding. Hih hai a cihte kuate hiam cih leh Pasian a don lote ahi hi. Lai thei lote ci lo hi aw. Buaih ngah lote ci lo hi. Kuate ci hiam a hai? Pasian hong pai kik ding thudon lo a kiginkholhna a nei lote pen mihai ci ahi ve. Lai Siangtho in sangkah man lote ci lo hi. Ute naute, mipil i ut leh i Topa hong ukna nai mahmah, i Topa hong pai kik ding nai mahmah ahih manin ah ute naute, kigingkholhna nungak pil ngate bangin ah nei ding hi hang. Halleluiah. nungak hai ngate ahih leh a mopa hong tung teh a meivak tui uh om nawn lo ahih manin ah a lawmte kiangah namgim tui a nget teh kipia nawn lo hi. I kisik hun hong tung teh ute naute, ka laisai, kisik tak i ngei cih ciang tawh bek hi a, kikhel thei nawn lo hi. I nuntakna sungah ei thu-um mite ute naute, ni khat ni teh i Topa hong pai ding a, ama mi siangthote hong la ding a, tuate lakah kuate kihel ding hiam cih leh ama ukna sungah om mite kihel ding a, nungak hai ngate bangin a kiging khol lote ahih leh ka laisai, kisik tak i ngei cih tawh hell khuk sungah pai kha ding hi. I nuntakna sungah kiging ding hi hang. I leitung nate kihensak lo ding hi hang. Sum le pai tawh kihensak lo ding hi hang. Min le zat deih man tawh kihensak lo ding hi hang. I kihen ding pen Pasian thu tawh i sak ding hi hang. Pasian ukna sungah kihen ding hi hang. Halleluiah! Halleluiah! Topa'n suahtakna hong pia ngiat ta hen. Amah ukna sungah kha ngiat ta hen. A kisik nai lote zong kisik nopna lungtang guan ngiat ta hen. Kisikna lo tawh ute naute i Topa kiang zuan thei lo ding hi hang. I Topa maipha mu thei lo ding hi hang. I Topa na dangte khempeuh sangin ah thupisak lohna tawh i Topa mu thei lo ding hi hang. Topa mah kep bangin ah, sum bangin ah, suang manpha bangin ah, na dang khempeuh sangin ah manphasak zaw ding hi hang. Tua ahih leh Topa nai-ah, Topa khephungah hong kha den ding ahi hi. Halleluiah. Luka lian 2, 12, neu 35na sungah Jesu in bang ci hiam cih leh, na kawng uh gakin na meivak vakin kigingsa in om unla ci hi. Na Topa uh mopawi simna panin hong tungin kongkhak a kiuh ciangin thakhat in ci hi. Thakhat in kong a hon pah theih nadingin a Topa ciah ding a ngak nasem bangin ah om un ci hi. Halleluiah. I Topa ni khat ni teh i kongah hong kiu ding a, thakhat a, aw Topa nang pai maw, lungdam si e, nangmah tawh tawntung a nuamsa ding cih bangin ah a kiging den dingin ah i Topa in eite hong deih ahi hi. Halleluiah. Halleluiah. Kigingkholhna ute naute thupi mahmah hi. Nisimin ah Topa hong pai kik ding na kiging nak leh na lamet bei hun ding om lo hi. Na lungkiat ding om lo hi. Na neih loh na beidongnate khawngin hong khih man lo ding a, aw kei ni khat ni teh Topa tawh mangkhawm ding hi ing a, hih leitungah thupit ka sak, hau ka sak ka boss-te, tuate hehpihhuai zen si e ci a, bangmah i neih loh hangin ah Topa lungdamna hong pia veve hi. Halleluiah. Halleluiah. Thungen khawng sa ni ni ah mate, teci panna khawng i zakte, grep ka sap cih thadah meileng nangawn tuan nading nei lo a, khe tawh hong paite nangawn, ute naute, mite mawtaw tawh pai laitakin ah bangmah nei lo pi a khe tawh na pai hang, ni khat ni teh tua vantung hauhna a zek dingte na hi hi. Halleluiah. Lungkia kei in, maizum kei in, maizum ngaihsut kei lai in. I Topa ukna na sungah om nak leh lungdam takin ah na hihna bangbang tawh Topa phat thei ding hi teh. Topa kiang zuan zo ding hi teh. Halleluiah. Halleluiah. I Topa in i neihsate, i pilnate, i siamnate hong kal lo a, amah lunggulhna le kisikna tawh amah mai-ah a zuan mite Topa in a ang hon lel hi. Halleluiah. Halleluiah. Tapa taimang i nuntakna i et teh, a pa neihsa tawh a ut bangin ah nuamsa in ah leitung nuntakna zang mah taleh, a kisik lian laitakin ah bangci hiam cih leh a pa hong phawk a, ka laisai ci a, a nuntakna hoih lo khempeuh kisik a, nusia, tua mun pan kilehkik a, a pa inn a zot lian laitakin ah a pa in bangci hiam cih leh thusitna khat zong gen lo hi. Mawhsakna khat zong gen lo a, itna tawh a ang na hon hi. Halleluiah. Halleluiah. Ute naute, i khialhna om kha mah inteh, kisuang kei in. I mawhna zong om kha mah inteh, i Topa mai kisuang kei in. Kisikna tawh i kalsuan simin ah Topa in a ang hon a. Halleluiah. Amah itna le hehpihna tawh nang nisimin ah hong tuam ding a, hong makaih ngiat ding hi. Halleluiah. I Topa itna mimal kim tungah hong tung ngiat ta hen. A zomah kuana, vantung ki-ukna pen Topa a dangtak mite nuntakna tawh kibang ci lai vaw. Halleluiah. Mate lian 5 neu 3na sungah kha thu lamah zawngkhal kisate sungah tua vantung ki-ukna om hi ci hi. Halleluiah. Leitung neih le lamah zawngkhal kisate ci lo ei aw, ute naute. Ka laisai ken bangmah nei lo pi ing, ka piakkhiat ding zong nei lo, tuate tungah vantung ukna om ci lo hi. Aw Topa, leitungah bangmah nei kei phial mah taleh, ka ci zong dam zo kei mah taleh, nangmah hong lunggulh lua ing, nangmah hong dangtak lua ing, nangmah kisam ing ci-a Topa a lunggulh mite tungah tua vantung ki-ukna om hi ci ngiat hi. Halleluiah. Halleluiah. Tua na dangtakna sungah, na lunggulhna sungah Topa i ukna, ama vantung nopna om ahih lam ute naute phawk ding hi teh. Halleluiah. Neih le lam tungah om ci lo hi a, Topa sungah om hi. Halleluiah. Halleluiah. Tu zingsang Bible study sungah i gen mah bangin ah, Topa sung hi vaw i lungdam nading. Halleluiah. Halleluiah. 10na bang ci hiam cih leh, Pasian deihna bangin a gamtat manin bawlsiatna thuak mite tungah vantung ki-ukna om ci lai hi. Halleluiah. Khatvei teh ei simmawhna, bawlsiatna khawng, ei ginat loh man khawng hi thei. Ahi hang vantung ukna pen Pasian min hanga i thuak leh tua vantung nopna om hi zaw hi. Halleluiah. Halleluiah. I zukham sul khawngah mi khawng i phin mana hong kivugawp inah ka laisai, ka thupha san nading hi khawng na cih leh hi peuhmah lo. Tuate pen hih mah ginat lohna khawng hi zaw thei. Hih a genna ahih leh Topa deihna banga gamta a bawlsiatna i thuak leh, halleluiah, Topa it ngaungau a, tua Pasian mai khawng na zong uh a bang phattuamna om hi a hong kicih leh nang le nang sungah tua vangam nopna om ahi hi. Halleluiah. Tua vantung ki-ukna om ahih lam phawk in. Halleluiah. Tua hong kicih nai kei le bel ute naute, i kisuk mahmah ding kisam lai hi. Tua na Pasian maipha na phatphat uh a phattuamna om ahi maw cihte pawl i zak nai kei le ute naute, i Topa khephungah kitung nai lo hi thei hi. Mite in uangsak zah dongah i Topa i lunggulh ding. Halleluiah. I Topa i dangtak ding. I Topa in eite hong deih ahi hi. A tawpna, vantung ki-ukna pen naupang a bang mite a ding ci ngiat. Halleluiah. Halleluiah. Naupang a neiten tel mahmah ding hi. Mate lian 18 neu 3na sungah bang ci hiam cih leh, note kikhelin naupang na bat kei uh leh vantung ki-ukna sungah na lut thei kei ding uh hi ci ngiat hi. Naupang batna, ute naute, bang a cihnopna hiam cih leh, lungsim siangtho takah naupangte banginah i nuntak ding. Halleluiah. Halleluiah. Naupangte lungsim siang dan pen a laisia dangta na talkolh tak ei hi lian ei ve. Bang hang lungsim siang lua Topa deihte hi ven. Man mahmah hi ve. Tua banga lungsim i neih ding i Topa in hong deih hi. Amen. I hihna bangbang ahi lo dan khang om pheuphau, tu pheuphau inah a khial ngei lo dan khang a da. Mate. Topa mai-ah kisuk ding e, Topa khial ing. Mawh ing. Na maipha kong lunggulh hi. Na ompihna kong lunggulh hi Topa. Hih na dangte sangin ah nang kong liansak nuam zaw hi. Topa na ang sungah hong kha in. Na maipha na khephungah hong kha in ci-a i Topa kiang nisim a i kidiah ding. Halleluiah. Halleluiah. A neu 23na sungah bang ci lai hiam cih leh, vantung ki-ukna zia pen a nasemte in sum bangzah bai hiam ci-in ah sazian a en kumpipa tawh kibang hi ci. Tua nasempa in kumpipa tungah leiba a mangpau bang a million bangah nei hi ci. A kumpipa in ah tua nasempa a leiba maisak mah taleh, aman a nasempa 100 a bat nangawn pen maisak zo lo hi ci. Ute naute, maisakna i Topa in hong deih ahi hi. Halleluiah. Mate lian 6na sungah om mah banga, Topa ka mawhna hong maisak in i cih theih nadingin ah, Topa kei tungah hong mawhte ka maisak hi ci masa ding dan ahi ve. En i mawhna khawng pen thum saisai in ah, ei mawhsakte khawng en maisak zo lo cih Topa zia hi lo hi ei. Topa maisak ding i deih leh en i maisak ding. Halleluiah. Nang na maisak nak leh Topa hong maisak in cih kul nawn lo. Automatic a, mate. Shopping mall khawng i paiteh gate ma, kongkhak mai khawng i ding leng mate, man automatic a kihong dan a. Mite mawhna na maisak nak leh nang a maisa hi ziau. Halleluiah. Tua dingin Topan thupha hong pia ngiat ta hen. Tuni-in ah i gen nop thubilpi ahih leh Topa itna sungah, Topa ukna sung i om theih nading i Topa mah masaksak ding hi hang. Halleluiah. Halleluiah. Tua Topa itna in mimal kim hong tuam ngiat ta hen. Amen. Tawpna la khat sa ni in ah, hehpihna tawh Lianpi le worship te, musician te nong huhel la mate. I vekpi in ah dingkhawm in ah, leitung nate sangin ah vanhauhna Topa nang a hi ta, ci-in ah i Topa vanhauhnate lungngai zaw in ah, hih leitung nate sangin ah i Topa liatnate lungngai zaw ding hi hang. Halleluiah. I Topa hoihnate pulak zaw ding hi hang. Hi in ah worship team te nong makaih hen la. Vanhauhna kei a hi zo cih Pasian min phatna nei khawm ni. Vanhauhna kei a hi zo, a dang bang ka et nawn dia. Pasian ta tun ka Honpa Jesu hang. Ka Honpa Jesu hang. Hih lei-ah ka hih thilthiang hang. Hih lei-ah ka hih thilthiang hang. Mite in ka hauh ngam thei lo. Ka Honpa hang mi hauhpi ka hi ta. Vantungah inn khat nei in. Vantungah inn khat nei in. Ni sangin tangzaw hi. Ni sangin tangzaw hi ve. Khatvei ciang ka tung ding. Khatvei ciang ka tung ding. Tua ciang bel ka khualzin hun. Tua ciang bel ka khualzin hun. Bei ding a tawlnga ta ni. Bei ding a tawlnga ta ni. Aw tua ni ciang. Aw tua ni ciang. Vanah thaman sang ni. Vanah thaman sang ni. Vanhauhna kei a hi zo, a dang bang ka et nawn dia. Pasian ta tun ka hi zo, ka Honpa Jesu hang. Lei-ah ka hih thilthiang hang, mite in ka hauh ngam thei lo. Aw ka Honpa hang, mi hauhpi ka hi ta. Lukhu a kihawm ni ciang. Lukhu a kihawm ni ciang. Hih leitung phawk nawn kei ni. Hih leitung phawk nawn kei ni. Bangzah a nuam zen dia. Bangzah a nuam zen dia. Ka lutungte ziazia ding. Halleluiah, amen. Ziazia ding. Lei nunna phawk nawn kei ni. Lei nunna phawk nawn kei ni. Aw tua ni ciang. Ka mai ni bang tang ding. Amen. Vanhauhna kei a hi zo, a Jesu hang. Lei-a ka hih cil ciang hang, mite in ka hau thei lo. Aw ka Honpa hang, mihaupi ka hi ta. Ka lametna mi kim in, ka lametna mi kim in, hong theihpih leh ut sing maw? Hong theihpih leh ut sing maw? Pasian ta ka suahna, Pasian ta ka suahna. Ka Honpa hang kisa thei ing. Ka Honpa hang kisa thei ing. Van mite khat ka hi zo. Van mite khat ka hi zo. Aw tua ni ciang aksi bang ta ka tang ding. Ka tang. I khutte lamto in Topa bia khawm ni. Van hauhna, van hauhna ei ahi zo hi. I Topa lam i khutte lamto in a van nopnate a deihna pulak khawm ni. Pasian ta tun ka hi zo, ka Honpa Jesu hang. Lei-a ka hih cil ciang hang, mite in ka hau thei lo. Aw ka Honpa hang, mihaupi ka hi ta. Van hauhna kei ahi zo, i khutte lamto in. Van hauhna kei ahi zo, Adam bang ka Pasian ta tun ka hi zo. Pasian ta tun ka hi zo. Ka Honpa Jesu hang. Jesu hang. Lei-a ka hih cil ciang hang, mite in ka hau thei lo. Aw ka Honpa hang, mihaupi ka Khatvei lai van hauhna kei ahi zo. Amen. Van hauhna, halleluiah, amen. Aw, a dang bang ka gen nawn hiam? Halleluiah. Pasian ta tun ka hi zo. Amen. Ka Honpa Jesu hang. Jesu hang. Lei-a ka hih cil ciang hang, mite in ka hau thei lo. Aw ka Honpa hang, mihaupi ka hi. Tua i Honpa hang mihau hang siam khatvei lungdam kohna nei kawm ni. Aw Jesu hang a haute hi. Aw ra ra ma ma ma. Van hauhna kote ahi zo Jesu hang. Pa na Tapa Jesu hangin na khempeuh kote nong pia. Vantung nopna kote suan hong koih man lungdam ung. Vantung nopna mi kimalkim suang tung ta hen. Vantung nopna minam suan tung ta hen. Vantung nopna pawlpi suang tung ahih man lungdam ung ei. Halleluiah, amen, halleluiah. Oh, lei-ah ka hih cil ciang hang, lei-ah gilkial dangtakna ka thuak hang, lei-ah maizumna ka thuak hang, lei-ah gensiat kosiatna om hang. Oh, van hauhna kote a ding koihsak Topa na tuah nuam. Halleluiah, amen. Oh, da, da. Oh, ka Honpa hang mihaupi ka hi ta. Oh, ka Honpa hang cidam ka hi. Oh, ka Honpa hang a nuamsa ka hi. Oh, ka Honpa hang van hauhna kei ahi. Halleluiah, amen, amen. Halleluiah. Oh. kei ahi zo, a dang bang ka ngen nawn diam? Pasian ta tun ka hi zo, ka Honpa Jesu hang. Lei-ah ka hih tiltial hang, mite in ka hauh lam thei lo. Aw ka Honpa hang, mihaupi ka hi ta. I Topa mai khatvei pulak khawm lai ni. Van hauhna kei ahi zo, a dang bang ka ngen nawn diam? Pasian ta tun ka hi zo, ka Honpa Jesu hang. Lei-ah ka hih tiltial hang, mite in ka hauh lam thei lo. Aw ka Honpa hang, mihaupi ka hi ta. Topa, na kammal hangin na tuah lungdamna kong ko hi. Van hauhna kote sungah hong guang khin zo na hih man Topa, na tuah lungdamna hong ko ung. Vantung nopna kote sungah hong guangsak khin ta na hih man Topa, na tuah lungdamna kong ko hi. Ka Honpa uh Jesu hangin nangma ta hong suaksak khin zo na hih man Topa, na tuah lungdamna kong ko hi. Tunin daihna nopna nisim naisimin second minute simin vantung nopna kote sungah hong tungsak ta in. Vantung nopna mimal kim tungah Jesu na tung ta hen. Innkuan kim tungah vantung nopna tung ta hen. Pawlpi kimah tung ta hen. Minam kimah tung ta hen. Vantung nopna ka sepna ka bawlna mun vuah tung ta hen. Ka sungtumna ka pusuahna mun vuah tung ta hen. Vantung a nopna kisun, vantung a nopna kisun. Vantung a nopna khatvei lai. Vantung a na nopna kisun. Vantung a na nopna kisun. I Pa Pasian hong itna thupha ahi zongin, Tapa Jesu Khazih hehpihna thupha le Kha Siangtho sathau nilhna, ompihna, daihna thupha in tunin biakpiakna lui ding a hong paikhawm a it mahmah a ta mimal khat kimte tungah ahi zongin, a lai sung pana hong kikhawmte tungah ahi zongin, a diakin tunin dahna sungah om Pa Sangte, Nu Mawite, Khaikhaite, Joelte innkuan bangkua sungah ahi zongin, ei teng khempeuh tungah tu le a tawntungin a kizom paisuakin hong om tawntung ta hen. Amen. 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 Topa'n mimal kim thupha hong pia hen aw. Na vei na takate, na nung na mai-ate tungah vantung nopna nang sungah om ta hi. Na kici vo kua.